ebe ma sa mẹ ye unu ta. Wa nọ tie ẹre wẹ, wa nọ kọlẹ ru owa, wa titi a de ru esaga rre. Ọ na wa tie ẹbọ mẹ do kpẹ. Ọ na wa tie ẹbọ ne ọmwa ni wẹ mẹ ọnrẹn do kpẹ. Uwa gha khian ohiẹn egbe. Ẹtin Osanobua, ẹtin enikaro. Iyerre ne ovbi ọmọ zẹ, ẹtin enikaro, enikaro ma wẹ khian ohiẹn egbe nẹ, ma wẹ mu iyeke da egbe nẹ, ne u ma rẹn nuẹn, because wẹ ọmwa agbọn. Vbene imẹ ghẹ sẹ wẹ ọmwa agbọn. Vbene imẹ bẹghe uwẹ sẹ, because wẹ ọmwa agbọn, ma wẹ mu iyeke da egbe nẹ. Ma wẹ ọ khian ohiẹn egbe, ma wẹ. Emwa rhọkpa ma deba mwẹ vbe saga. Emwa rhọkpa ma deba mwẹ vbe saga. Emwa rhọkpa ma deba mwẹ do tie ẹbọ nuẹn. Because iran wu uyinmwẹ wẹ ma. Iran wu esusu khin Iyore. Ma mẹ ne ọ tama wẹ iran wu esusu khin. Ma vbe gele wẹ ta na nian, emwa ne ọ vbe deba wẹ iran vbe rẹn wẹ, emwa ne ọ deba wẹ ne iran vbe lu ẹwaẹn egbe iran. But imẹ i khama uwẹ ẹdẹ nẹ na, Iyore ne ovbi ọmọ zẹ. I ma sa mẹ ye unu tae. I pronounce it to the world. Oghi mẹ wẹ ghi khin vbe arria, wẹ ghi khin vbe arria vbe. Emwi ne ọ kan mwẹ kan wẹ ghi rrọọ, I block wẹ nẹ. E phone number ne number wẹ ye ye ne u na ba mistake tie mwẹ na rẹn wẹ ne ọ block wẹ, ọ i mu wẹ rre ovbiẹ. Erriọ ghi nọ. Imẹ i khama uwẹ na, nọ ra khama wẹ. Because wẹ vbe ye obọ ọkpa, wẹ siti rhie mẹ vbe arria na, oghian ọba wẹ khin vbe arria na, wẹ khin vbe arria vbe. I tie aro wẹ ni pẹpẹ wẹ, pẹpẹ wẹ, pẹpẹ wẹ, pẹpẹ wẹ, ni mu wẹ kpa, ne u gha rrie Ẹdo, ne u ya ru emwi ne ọ khẹke. Egbe wẹ ma miẹn, emwẹmwẹ ne u mwẹmwẹ ni, ọ ma sẹtin gbannọ vbe uhunmwu wẹ. Because I tae ma emwa nẹ wẹ emwa na mu ẹbọ gbe na ya fẹfẹfẹ, iran mwẹmwẹ nẹ, iran ru ọdẹ nọ. Iran ru ọdẹ nọ, emwẹmwẹ ọ ghi rre iran ru. Ẹtiẹti iran ghi de yi ẹtiẹti. Ẹtiẹti iran ghi de yi. Iran kọ na kpa iran de yọ na, iran kọ na kpa iran de yọ na. Vbe voice mwẹ ya vbe WhatsApp wẹ. Ma bẹghe wẹ. Ẹvbo, wẹ kpe voice gi mẹ, mẹ kpe gi wẹ, ọghe ne dia. Abi ne ẹdẹ nẹ. Ẹdẹ ne u ya ye ukpọn ne ọ ma khẹke ne u yọ, ẹ na kpe voice guẹ wẹ, u bẹghe wẹ ne ẹ te iran ya tie ẹbọ nuẹn na nian. Do kpe the voice na gbọn vbe emwi bẹghe ẹre. Cause uyinmwẹ wẹ ma gba. Iran wẹ itan fi ima do edigua gbe ẹre ma ya danmwẹ voice ni kpe guẹ ẹse. U na reply mwẹ, ne u wiẹ ne odẹ, abi ne u wiẹ ne dia. U na mu ọmwa ye line, wa do nọ mwẹ ọta. Emwi hia ne uwa talọ vbe egbe mẹ, mẹ ma mu ọmwa ye line do a nọ wẹ ọta. Ne uwẹ talọ vbe egbe mẹ, wẹ a da nẹ, ne uwẹ talọ vbe egbe mẹ, wẹ a da nẹ mẹ ọta. I na fi phone ye uwẹ uhunmwu. De tu mwẹ wan ne u ya think egbe uẹ. Ne uwẹ talọ lele social media ni ya fẹfẹfẹ. Ne uwẹ talọ lele social media ni ya fẹfẹfẹ, Iyore. Mẹ ma mu ọmwa ye line do nọ wẹ ọta, de mẹ ọta. Ne wa na miẹn ne imẹ ghi ta wẹ na mu ọmwa ye line, wẹ tua do, I ka kpẹ khian ru nẹ. Ẹ insult wẹ so, ne dia, ọ fẹ WhatsApp nẹ. Ẹ insult wẹ do ne dia fun fun wẹ. Wẹ na gha insult egbe uwẹ vbe wẹ do vbe video. Ne dia ni nian, ẹdẹ gbe wẹ wẹ na do vbe video. Wẹ na gha insult egbe uwẹ, wẹ emwi ne imẹ kpe ye uwẹ, ẹ insult wẹ. Wẹ na gha insult egbe uwẹ. Wẹ te imẹ rẹrẹ ọmwa, ya khian wicked ọmwa, ya khian wẹ ọmwa emwi rẹrẹ ọmwa. I rhie ya yin life mwẹ. Ofẹn ne ọ rrie ọmwa, ne ọ ho ọmwa, ẹ i khin. Ikọ. Do ma rẹn niẹn. Ne u ya rẹn wẹ I mu, wẹ I sẹ owa ya fẹfẹfẹ. Ne u ya rẹn. Iran ọmwa na gba gui, a call ẹ, but ma wẹ a gui call wẹ. Ne u ya rẹn wẹ I sẹ wẹ. I kpe voice record gu wẹ. Ne u ya rẹn wẹ I sẹ wẹ. Do ma rẹn nuẹn. Ma wẹ gha gu ibẹrẹ kpe voice record guẹ, I vbe call wẹ, ne u ya rẹn wẹ I sẹ wẹ, ọ ya mwẹ wẹ. Ma bẹghe na khu Bush Lion la owa, I rhie phone mwẹ tie ẹre, I vbe a mu ẹbọ gbe, ọ ya la owa finally. Ma bẹ emwa ne ọ wa zuọ na, wa ghe emwa ne ọ ya viọ mu ọtẹn mwẹ ladian, ọ na ghe iran ẹmwẹ ọtẹn agbọn ne ọ gia da yi. Iran ẹmwẹ ọtẹn ne ọ responsible ne ọ gia da yi, ọtẹn ne iran vbe mwẹ ọdayọn vbene iran ye nọ. Ọtẹn ne eso vbe mwẹ, ọ mwẹ mwẹ ọtẹn eso khin. Ne imẹ na sẹtin vbe a stay ye owa ọtẹn mwẹ na, I vbe pay, I vbe rhie igho ladian, I vbe rhie ba igho ọtẹn mwẹ ya pay igho owa. Eso, I pilot iran vbiẹ, I pilot iran vbiẹ khian. Iran gia da yi. Iran gia da yi. Ni mẹ send ke, e WhatsApp ni mẹ send ke Atiti, e voice mẹ send ke, ọ gberra 10, wa mẹ wọ kpe, ọ ma kpe. E voice ne ọ send gu mwẹ, ọ ma gha 10, mẹ kpe voice ọmwa. Mẹ kpe voice ọmwa. I gbe ọmwa vberriọ, and I vbe record ọmwa. Mẹ bẹ ẹghẹ agbọn da biẹ iwa, e voice ọkpọ obọ mwẹ, ọ ye rre uwu phone mwẹ till today. I kpe, vbe ẹgudo kpẹre. Avbe emwa ne ọ ma rẹn egbe ni, avbe emwa ne ọ zua vbe ẹvbo, ọ da kpe voice ọmwa vbe ne a mwẹ unu mwẹ. Ma bẹghe ne uwẹ ke gu mẹ guan kẹrẹda rre, unu mwẹ na ya gu uwẹ guan. Te emwa ghi tama mẹ ne imẹ ya danmwẹ video ne uwẹ ru, ne I ya danmwẹ video ne uwẹ ru, ẹmwẹ na da danmwẹ ọre. Wẹ ọmwa agbọn ye, iyore ne ọ vbe ọmọ zẹ. Esu khin, uhunmwu esusu khin, ne emwa ma rẹn. Wa fẹko a gie egbe ruẹ ma agbọn ban. Agbọn a gba wẹ fo ban vbene mẹ gba wẹ fo na. Agbọn a gba wẹ fo ban vbene mẹ gba wẹ fo na. Ma bẹ ọzọ rhie ne ukpẹ wẹ da gu na nian. Imilaki, ọ gha mu wẹ rre ovbiẹ, Ẹdẹdẹgbe ọ gha mu wẹ rre ovbiẹ. Vbe izẹ khuẹ, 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 khuẹ. Uwẹ ni si a he. Ẹghẹ ne u ya ta wẹ ni si a he, agbọn vbe bẹghe video ni gha, u de tu wẹ ru wẹ ye mẹ khian ọmwa dan obọ Imilaki. Wẹ Imilaki na, wẹ ne ọ do kha wẹ te I gha gbinna. Agbọn vbe bẹghe video ni gha ru, I na khama, I na suẹn ladian wẹ khama mẹ na si a nẹ. I na suẹn khama nẹ, esu ne imẹ ghi nini wẹ. Unu wẹ a ta ladian nẹ, ẹ mẹ ra wẹ ọmwa dan wẹ khin, vbene okpia ni ya betray mwẹ, wẹ a betray mẹ na. Ẹ na suẹn ru video, I na ya khama Imilaki, wa suẹn eni oghian ọba na, Iyore. Ẹ yi suẹn eni mwẹ gina, I ma bẹghe video ni gha ru. Wẹ mwẹ wan Iyore, uwẹ zuọ. Ekia ne u gbe, ekia ne u ru ọ bun gbe vbe ẹrerre wẹ. Ya pe ghe ma dan, gualọ ma dan wẹ ne u ya pe ghe ẹre, ne u ya gualọ etu, eki na viọ etu wẹ yi. Ne u ya rhie viọ etu wẹ. Ọ si ẹbọ na keghe, a do ke mu ẹbọ gbe uwẹ, ẹbọ suẹn kpokpo uwẹ nẹ. Ẹdo ke do mu ẹbọ gbe uwẹ, ẹbọ sẹ ọmwa kpokpo uwẹ ne Iyore. Emwa ne ọ rre Paris, evba ya rẹn wẹ ẹbọ ka kpokpo uwẹ, na mu ẹbọ na mu gbe uwẹ ka kpokpo uwẹ nẹ, Ẹdo ke do mu ẹbọ gbe uwẹ. Uwa titi ma emwi ne ọ ru egbe mwẹ. Ke wa ta lele ne ọ ta lọ wa. Ke mẹ ti, no, obọ kpa ya tie vbe ne ọ na pick. Ọ na pick a call. I na wa titi wẹ, wẹ imian, ẹmwata, kẹkẹ erha ima kpa ne ọ rre London. I na wẹ ya wa nọ wẹ ọta kpa. Mẹ, Faith na wẹ irẹn deba ẹre guan. Irẹn deba ẹre guan vbe WhatsApp. Ẹ na ya vbe Faith ma ke saga, ya ma ka saga, ya ma vbe settle. Imẹ iran vbe settle. Because Esther Faith, ọ like Atiti. Ma vbe likeness da. Iran vbe settle. Wa ya fẹfẹfẹ, wa settle with her, because ẹrẹrẹ ma wo. Wa ho wa vbe agbọn. E Faith na ghi tie line mẹ. Because e respect ni gha rrie nẹ, ọ fo nẹ. Imẹ sẹtin ra unu tama khama iye Faith wẹ ogun gbe iye Faith nẹ. Evba na rẹn wẹ respect ni fo. Ẹghẹ ima na ka saga, I ma gu ẹre guan, I ma tie ẹbọ nẹ. De ọmwa ne ọ gele mwẹ wan wẹ khin. E Faith to khama wẹ mẹ ke tie ẹbọ ni yi irẹn na, uwẹ wẹ ọ sọnnọ mwẹ nẹ. Wọn, wẹ ne ọ mu like ni gie ọmwa vbe, wẹ ne ghi like mwẹ, wẹ ne ọ mu e Faith mu like ni gie ọmwa vbe. Ẹre uwẹ ọ ma wo, ẹre uwẹ Iyore ọ ma wo. Ọ fo nẹ, ọ fo nẹ nian. Mẹ block uwẹ la wẹ ya fẹfẹfẹ ne block ẹre nẹ. Ọmwa na ọ na rhie iyobọ na, ne ọ ghe gbe too superior, mẹ block uwẹ nẹ. Wẹ ne avbe iye nọkhua wẹ ni, wẹ ne a tie wẹ ni, wẹ try na. Phone number mwẹ, phone number. And phone number ni wọn rẹn. Imẹ na ma block uwẹ na, wẹ a vba bẹ number wẹ, wẹ search ẹre nian, because I ma ye ni store ẹre. Ne ọ rre side WhatsApp ya fẹfẹfẹ, delete ẹkua nẹ, ne ọ rre direct. I ma ye ni store, I ma ye ni store ni. A bẹghe picture wa vbe direct. Wa store vbe direct, a bẹghe picture wa. Wẹ na by mistake, line wẹ na by mistake call me WhatsApp, na bẹ picture wẹ. Ya wa fi ẹre obọ ye block ẹ na. Wa ho wa. A miẹn egbe ọmọ ni vbe ẹvbo. Ọmwa ne ẹrẹrẹ ma wo wa ya lele wẹ hia. Ọ wa vbe believe. Iyore ghi zuọ. De vbene ẹrẹrẹ wẹ ya wo ẹ? De vbene ẹrẹrẹ wẹ ya wo ẹ na? Wẹ ni gbe agia ne oghogho, ni kia gbe ẹrẹrẹ nẹ. Ne kia vbe gbe eva vi nẹ ne uwẹ ghi gin. Ne uwẹ ghi gin. 10 years vbe iran mu wẹ a die ẹvbo ebo. 10 years. Ne iran ye kia gbe eva vbe kẹghe ne iran di na, esagiẹn ka vbe gbe uẹ. Esagiẹn ka vbe gbe uẹ. Wẹ ọ da gu mẹ guan. De kia a tuẹn ọmwa. Iran wẹ emwa na gele tuẹn ẹn na, iran ye ọmwa wẹ wa sẹ. Ivbi Ẹdo ta ima yayi. A wẹ ne iran gu mwẹ wẹ eghian. Emwa ni ma rhie iran ke ma rhie iran ka. Iran kpe orhu ne ọ sẹ ugbo mwẹ. Ba mwẹ ẹmwata ne I tama agbọn. Ẹmwata I tama agbọn, ẹ wa gbe mwẹ ba. Wa ma ho na ghi rhurhu mwẹ na. Wa ma ho na ghi rẹn mwẹ mwẹ, because ẹmwata ne I tama uwa ni ọ balọ uwa ya vbe egbe. I da gie uwa ma agbọn, vbene I gie uwa ma agbọn ni, ọ balọ uwa vbe egbe ne uwa na sẹ okhian. Ne emwẹ mwẹ na la uwa egbe na. Gba ọni wa ye unu mu mwẹ rria, ne emwa ghi, emwa ni mẹ urgency ne ima ya gu guan na, iran rẹn ne rere gba. Mẹ sẹtin a dee ne a i do gbalọ gugugudu, I da, ukpo ni ma sẹ da mu egbe mwẹ yọ. Vbene wa bẹghe vbe plane na, erriọ a ya rre. Vbene uwa ya wa bẹghe vbe na plane. I sẹtin ya dee na, I do ye pancake ya touch aro mwẹ. I do ye pancake touch aro mwẹ. Ọ i do wu ewu ivọn ọghe okhuo, I do mu ye uhunmwu. Vbene I ya rre na plane, erriọ a do ya tota mwẹ, I do gu uwa guan. I do so ne uwa ya. Ọmwa rhọkpa i gie mwẹ uhunmwu. Ọmwa rhọkpa i gie mwẹ uhunmwu, wa ba ọmwa rhọkpa ọghe. Ẹmwẹ ne ọ ta ye uwa egbe. I ma believe you. Ẹmwẹ ne ọ khọe wẹ ne ọ ta. I ma believe. Atiti ki, wẹ na kiki vivi ẹre ya ladian. Ọ gha ru mwẹ. Emwi. Wa o, wa wẹ vivi uwẹ ya ladian. Wẹ vivi uwẹ ya ladian, Iyore ne ọ vbe ọmọ zẹ. Wẹ a viọ wẹ ladian, ne ke viọ ọghomwẹ ladian. De ekia mwẹ na bigọ. Ne uwẹ na do khama agbọn, wa na wa, a ya push eki mẹ start ni. Wa na miẹn mwẹ nene u do ta ladian. Vivi uwẹ ya ladian, Iyore ne u do ya vẹn ẹbọ. Ẹbọ i gbuẹ, ẹbọ na mu gbuẹ na i gbuẹ, ọ gbuẹ la ẹrinmwi. Ẹbọ na mu gbuẹ na i gbuẹ la ẹrinmwi, u sunu wu. Wẹ vivi uwẹ ladian ne u do ya vẹn ẹbọ. I gha ru wẹ, wẹ ya mẹ kpotọ, vivi uwẹ ya ladian, di mẹ kpotọ vbe store wẹ, mẹ rrie store wẹ. Vivi uwẹ ladian, Iyore, di mẹ kpe store, ọ wẹ mẹ rrie Paris, vivi uwẹ ya ladian. Wa o, wa vbe agbọn. Iran ni gualọ vbe agbọn nẹ, ne I ghẹ miẹn, I ghẹ do yi vbe ẹre la mwẹ. Mẹ na kpe store vbe store wẹ, mẹ na khian otọ vbe store wẹ. Emwi ya ne u gualọ ke ne u ka vbe ya ju ẹre ye ọvbọbọ. Wẹ wẹ kia mwẹ bigọ. U ma wẹ kia wa ya wẹ kia bigọ ẹre. Okay, u do siẹn nẹ, u wo gho ta. Okay, wẹ do siẹn nẹ. Avbe video ne uwẹ ghi ru ye ẹre ni vbo, ne ọ ghi khian ni, ne a ghi ya ghe mwẹ ni, ne ọ bu yayi, ne ọ bu ma yayi. Ne ọ bu yayi, ne ọ bu ma yayi, avbe video ne uwẹ ru ni ya fẹfẹfẹ ne ọ ghi rre ẹre ni nian. Ne Atiti do vẹn ẹbọ. Ne Atiti vivi ẹre ladian, wẹ vivi uwẹ ladian, wẹ do ya vẹn ẹbọ, do wẹ be, de ke, okay, wa you no ta vberriọ ni, iba, I gha to ghe, I gha to ghe, Iyore mẹ wa ru wẹ, I wa ru wẹ. Wa sun wu, wa gha guan, wa control unu uwa. U mu ọmwa ye line vbe nodẹ. U mu ọmwa ye line ne ọ tie mwẹ, ọ da nọ mwẹ ọta. Ne uwẹ ta ye egbe mẹ, mẹ nọ wẹ ọta nian. Avbe ne uwẹ ta ye egbe mẹ ne iran ta khian vbe ore ni, mẹ do nọ wẹ ọta ni, mẹ mu ọmwa ye line ne a ya tie wẹ nẹ. Ma bẹ te fi phone ye uwa unu odẹ. Da nọ mwẹ useless question. Ne uwẹ talọ ye egbe mẹ ni, mẹ nọ wẹ ọta. Te ẹmwata do ru mwẹ nẹ, ma bẹ na rhie obọ ye phone na fian. Wa gha ta nẹ, mẹ gha ta, mẹ gha do wan ikhuẹn ni uwa, wa ya, wa so khian vbe kọnọ, wa gualọ ne uwa mu ye line. Ne a do ya nọ ọta. Mẹ zuọ vberriọ, ma bẹ te fi phone wẹ nodẹ. Iran wẹ wa ghẹ ru emwi ne ọ khodọ, wa rẹn wẹ u ma ru emwi ne ọ khodọ, wa rẹn wẹ u wa ru emwi, ẹ ru emwi ne ọ khodọ. Wa wẹ nẹ, u vbe dia khẹ mwẹ. Wa ru wa. I gha to ghe. Wẹ na titi gu ne ọ wa ladian vbe Facebook, Iyore, a gha miẹn ighẹ ma ru wẹ ne ọ chi vbiẹ ya ya. Iyọ ni ọ i gbe uwẹ viẹ na, Iyore mẹ vba ru wẹ. Vbe izi kia ye uwẹ vbe i rhie ladian. Esagiẹn ka ru wẹ Iyore. U ma do siẹn ni wẹ, a gele miẹn esagiẹn, esagiẹn wẹ stop. U ma do siẹn ni because wẹ ẹmwata ni. I miẹn ya hẹn. I miẹn ya hẹn ọnii hẹ ẹdẹ mẹ. U ma do siẹn ni. Ọnii u sẹtin siẹn ni wẹ, wẹ ẹmwata ni khin. Vbọzẹ ne uwẹ na friend ovbi Ẹdo? Vbọzẹ ne u na friend ovbi Igbo? Ne u na friend ovbi Igbo, ovbi Egogobiri? Ẹne u de sa gie ne ọ ladian gbe uwẹ ni. Uwu ivbi Ẹdo gha rẹn. Uwu ivbi Ẹdo gha rẹn, iran ya gie wẹ. Ẹ ru wẹ ta. Ẹ ru wẹ ta vbe mẹ. Ẹ na wẹ solution must dey. Solution ni a gha sẹ, wa gha solve ẹre. Ẹ rhie khama wẹ. Ẹ na wẹ ide ni ye Spain rre. Mẹ take Spain rre, ọ na mu ovbi Igbo ye owa. Emwi ya ne uwẹ viẹ ni, wẹ dẹ gbe miẹn vbe oghe ne uwẹ talọ ye mẹ gbe. Ọ ghi viẹ. Ọ ghi viẹ o. Iyore wa viẹ. Iyore wa viẹ. Wẹ ọ gbuẹ na. A titi gbe emwi ye uwa khara. A titi gbe ekia ye uwa khara. Ne u na viẹ na, a didi gha ru wẹ, a didi gha ru wẹ. Uwẹ ghi viẹ, mẹ ma viẹ ye uwẹ nian. Ma bẹghe imẹ gha rrie, imẹ ya, Iyore, iran wẹ, vbe iran wu kha rẹ? Iran wu wẹ ekia mwẹ bigọ, ima ghe the video. Ya ghẹ ẹre. Ẹdẹgbe, ọ na dẹgbe ladian. U na wẹ members wẹ. Members wẹ, u na ma mu okhuo ne imẹ, u na wu mu okhuo mẹ. U na da ye obọ wẹ, vbene u ya ye obọ wẹ, ma bẹghe igbiagia ne oghogho, igbiagia ashawo ne ọ ru avbe agbọn. U na do a ye obọ fi eghe, vbene u ya ye obọ fi eghe ekia, Egogobiri vbe ukpo, u na do a ye obọ fi eghe ekia, agbọn mwẹ na ghe wẹ, members wẹ na ghe wẹ. Because ashawo iran ru emwi ne ọ maa. Ashawo, they are useless people. They, iran ghi ke egbe iran wẹ ọmwa iran khin. De uwẹ na do mu ehọn ne Emila ladian. U na do a ye obọ fi eghe, vbene u ya ye obọ fi eghe ekia vbe ukpo. Wẹ rhie ekia ọdafẹn yi ne uwa marry. Ekia boyfriend wẹ, ekia ovbi Igbo erriọ yi. Meaning you are a useless woman in the society. Ne ọ ta ẹmwata ma uwa, ẹkpọ. De uwẹ na di dagbo, minister ọmwẹmwẹ ọkhin. Wẹ na do mu emwi Emila ladian, ọ na do ya gie ekia ovbi Igbo, vbene ekia ovbi Igbo ye, vbene u gha ye obọ push ekia ovbi Igbo start, vbene u gha ye obọ push ẹre, u gha ye obọ push ekia ovbi Igbo start. U na da gie ẹre ma agbọn, meaning you are a stupid woman. Wẹ ne ọ wẹ emwa lele wẹ khian, uwẹ leader hun. U do mina miẹn yẹn, u do mina miẹn nene emwi vbe ministry wẹ ni. Evba na rẹn wẹ you are useless woman. Ẹghẹ u na ye obọ fi eghe ekia na, erriọ ekia titi, erriọ ekia titi, ne u na ru, ẹmwẹ wẹ gha disgrace, egbe uwẹ wẹ gha disgrace. Eban wẹ wẹ na titi do ta dọ ro wẹ. Uwẹ ghi mu ekọ mu ọmwa ye line, da nẹ ẹmwẹ ọta, e fi phone ye uwẹ uhunmwu. Iyore vba ro wẹ. Uwẹ, ovbi akpikọ ne kherhe ne ẹrriẹnriẹn ni. Ẹrriẹnriẹn. Ẹn? Emwi ghẹ miẹn, ọ gha bẹghe pẹti, ọ na bẹghe uwẹ mwẹ. Eti ma kẹ, iran wo tọba ta, wa ne ọ ma rẹn wa kele yayi. Atiti a mẹ ki ru mẹ. Iran wa ma kua ru mẹ ya. Ne Atiti na sẹtin ru wẹ, mẹ i vbe sẹtin ru wẹ, ẹghẹ ne dẹ 40 years ago, ẹmwẹ na ka ru wẹ. Oghian ọba wẹ ghi khin na. Mẹ ne ovbi Ẹdo, vbene ọ ma ye Ẹdo nẹ, ya ru emwi ne ọ khẹke. I na do gbe ekia ye ọre ni, e problem ne ọ do ma rẹn mwẹ. Ovbi Ẹdo sese ese khin, ẹ ti ma do ma rẹn nuẹn. A na khui ma uwẹ ye owa for 14 days or for 7 days, eki mẹ dọn vbe egbe uwẹ, because oghian ọba wẹ khin. Uwẹ ma ye Ẹdo rre nẹ, eki mẹ dọn vbe egbe uwẹ. Ẹ, vbene uwa flick, vbene uwa ban uwa sẹ, because oghian ọba wẹ khin. Ẹdẹ ne mẹ fi ekia ye uwẹ ni, I na fi ekia yọ, ẹbọ ne ọ lele uwẹ khian, Mẹ viọ nẹ vbe ọdọ uwẹ ma rẹn. A mẹ sẹtin viọ vbe ẹbọ ni. Do ma rẹn mwẹ, do ma rẹn ọmwa ni khin, ọ ke ne u rẹn. Gege, e page mwẹ winna nẹ, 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 gege, e page mwẹ winna nẹ, e page mwẹ winna nẹ o, gege, e page mwẹ winna nẹ, I ya share video ni winna, I share video ni winna. I share video ni winna nẹ, I share video ni winna nẹ. Ee, gege, I de ni call ẹ, I de ni call ẹ o, I de ni call ẹ. Ya ka finish ne ni call, e page mwẹ winna nẹ. E page mwẹ winna nẹ o. No wonder message rre sin. Kpan, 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 I ma ghẹ yi. I ma wẹ wẹ vbe odọ ni. I ma wẹ te organize page mwẹ vbe odọ. Hey, page mwẹ winna nẹ, de ni ghe nọkpa, ni ka ghe nọkpa nẹ. E page message wa rre sin. I ma wẹ okhuo na te wa work on my page. I ma do okhuo nọ rẹn ne egbe na. Okhuo na ya yo, I ma te wa winna on my page sin. A to wa rre ọmọ dan. Wa de o, make una come o. I de ni ka tie nẹ, ni ka tie nẹ. Eo, Canada woman, Canada woman, Canada woman, Canada woman. Ne I rhie ye phone yọ. Ẹghẹ ne uwa ya vbiẹ nian, wa fuẹn uwu page. Wa fuẹn uwu page. E page mwẹ winna nẹ. Ẹghẹ ne uwa ya vbiẹ. Uwu ne u ye khuo mu eghian ya fẹfẹfẹ. Erha ẹre, uwu etu ọ ma mu. Egbe ọsuẹn, vbene ọsuẹn vbe nẹ nian. Vbene ọsuẹn vbe nẹ nian, wa ya aro tie mwẹ. E page mwẹ winna nẹ. He has been working. Ghẹ, I ma te ghi ya bẹghe kẹrẹ. I bin no dey see the page since yesterday. I ma ghi ya bẹghe, iran wa mu, ghẹ vbene iran mu yọ rre, vbe iran gbẹn na nian. Ghẹ vbene iran mu yọ rre, owiẹ na. E page mwẹ winna nẹ. Ne I ka ghẹ dọ gu mwẹ ya wẹ live video. Ne I ka ghẹ dọ gu mwẹ ya wẹ live video nẹ. Ne I ka ghẹ nẹ. Ọ ye boat. Ọ ye boat, ne I ka sẹ rae nẹ. Ọ ye ọrọre do khama emwi ne iran rhie yọ. Iwinna gha fo vbe John Holt, a vbe miẹn vbe Joe Swart. Ma vbene okhuo na fẹko fu mwẹ egbe rre nian. Vbene okhuo na fẹko fu mwẹ egbe rre. Ọ ma sẹ ivbi Ẹdo. Nene video ghi vbo. Iyore ne ovbi ọmọ zẹ, ẹ ghi rhie mwẹ la wu. Ọ ma mwẹ emwi ọkpa ne u ka ru mẹ, I gha ye egbe mwẹ ye unu vbe egbe uẹ. Imẹ i khama uwẹ na do uwẹ ma, imẹ gha ye egbe mwẹ ye unu vbe egbe uwẹ. I tie ọghọ ọmwa agbọn khin, I ma wẹ ọmwa oya khin. Emwa ne ọ gu uwẹ ọmwa agbọn ni, ne ọ gu uwẹ ọmwa agbọn, mẹ i guan ne iran ma yayi. I gha wẹ ovbi ọkhan ne ọ ma nọ vbe okhin. I gha wo ovbi ọkhan ne gua guan, ọ khian, and u gele gua guan. U guan yangan, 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 vbene a gbe ọpia isan. Erha ma koko ẹe, iyuẹ ma koko ẹe, da nọ fua yo rre. A i vbe miẹn wẹ erha ma koko ẹe, iyuẹ ma koko ẹe, ọ na vbe do gba ashawo evba ne ẹdagbọn ruẹ na rhia fo. Evba ne ẹdagbọn ruẹ na rhia na, ọ sẹtin gu ẹre guan erha agbọn na. Do ma rẹn nuẹn. I wa vbe natural likeness dan, simple. I block ẹre na, I wa block ẹre titi. Ọ ma te ko, I na wẹ egbe vbe open ẹre. Eva, I na wẹ egbe vbe a open ẹre. Eva ti vbe ma settle, I block ẹre. I ma emwi ne ọ si ẹre. Somebody wa tama mwẹ, wa go block ẹre, ya open ẹre. I na wẹ egbe vbe open ẹre. If not, vbene ọ record gu mwẹ, ọ ghẹ reach mwẹ na. Ọ ghẹ reach mwẹ. Ene mama sweet vbe je. Ẹmwa. Iyore, imẹ rẹn wẹ video na wẹ uwẹ block imẹ. Mẹ block line wẹ yẹ nẹ. Ya sẹ egbe Facebook wẹ, I block ẹre nẹ. Ya khian miẹn Facebook wẹ, ya miẹn vbe AB Paris. Ya miẹn vbe AB Paris, I do ya reply wẹ. Vbene uwẹ ye, oghian ọba wẹ ghi wa rria na, oghian ọba wẹ ghi wa rria vbe. So, I ma mwẹ emwi ne iran do ru vbe Paris. Ọtẹn mwẹ te wẹ a do tuẹ na, wẹ a do, ma kha wẹ owa wẹ dee direct. De emwa na agbọn, de iran ma danmwehọ, ya do tuẹ ọtẹn mwẹ vbe Paris. Owa wẹ rre vbe Paris, ya wẹ 45 minutes. Ẹ na wẹ a drive sẹ evba. Ọ dọ wẹ wẹ mẹ de ticket dee. Ọ dọ wẹ wẹ mẹ de ticket dee. De te odọ wẹ mẹ mẹ de ticket dee nian, odọ te imẹ mẹ mẹ rrie Paris. Ẹ na wẹ do owa wẹ rre vbe Paris. Ẹmwẹ titi si ẹzọ ni ma vbe mama sudi vbe WhatsApp, ma wẹ mi ma ladian. I ma mu ladian, but data titi dia, wẹ titi a mu ladian. I ma vbe tama titi. Emwi ne ọ si ẹzọ o. Imẹ block mama sudi. Ọ ma vbe zẹ 2 minutes ye, SPC na wa vbe arrest rẹ, na wa vbe open rẹ. Because I a like ọmwa ni. I block wẹ, especially u ma na ra mwẹ. Ma ra mwẹ. Ọ ma mọ ma. Ẹzọ a vbe gha vbe settle. Ẹzọ ima ẹgbe ima ru. Ma ma ya ye uwu ọkpanikpe. Ma ma ya ye, ma ma ya ye, vbe iran tie ẹre ighẹ, awẹbọ. Ẹgbe ne ọ ru, bọ kẹ vbe ọ yi rre evbare. Emwi ya ne ọ rhirhi talọ, mẹ wẹ ne ọ saga vbene ọ ya miẹn page. Iyore, u ma khama ne saga ruẹ. U gha ta wẹ ne saga ruẹ ne ya build page, I na khama ruẹ, de ne u ta vbe platform mwẹ. Vbe de Sunday na wẹ winna, wẹ ne ima ya danmwẹ video na wẹ winna sa, monetize page a ye na. U ghẹ wẹ iran do page mwẹ mu, wẹ na wẹ ne uwẹ load, wẹ wẹ ne saga ruẹ, wẹ wẹ ne saga ruẹ, ne ima, u ma gie mwẹ ne saga ruẹ, wẹ do wẹ mwẹ. I ma gu wẹ guan. Emwi ne ma vbe ẹvbo, ẹ mẹ do gu yi. Emwi ne ashawo ru, ẹ mẹ do gu yi. De emwi ne ashawo ru ni, ọ na mu copyright ye page ọmwa. A erha mwẹ wa ashawo ru emwi ne ọ ma vbe ẹvbo. Erha mwẹ wa ashawo ru dan iran họn. Ọ na mu copyright ye page ọmwa na do gu yọ. Uwẹ ọse wẹ nọ, wẹ ne zọ obọ. Ọse wẹ nọ wẹ emwi dan vbe Edo cyberspace. Isuan ne mẹ ma wẹ. Esther Talk Show, e page ọghẹ. Ọ na mu strike yọ with a picture Eddie Murphy. E picture ọghe irẹn nian o, e picture ọghe irẹn ọ gha rrọọ, ọghe ọvbokhan Eddie Murphy na wish happy birthday. Ọ na mu strike yọ. Esther vbe ọdafẹn na tie iran, iran na guan vbe line, iran na tie Rita Ayemiẹn, ọ wẹ vbe ọ si egbe vberriọ ni rre. Wa ya na do rinmwian, ọ na wẹ do vbe video, ọ na wẹ ni sorry. A i vbe ke evba kpa, iran wẹ ọmọ zuọ, iran gui. Ọ na do kha wẹ, Irẹn gualọ owa erha nọ, irẹn gualọ owa erha, iran rhie 200,000 nẹ. Erha itan na ya gualọ owa erha ọmọ zuọ, ọ na ye police mu ne ọtiẹn ni ikpia. Mẹ vbe miẹn video ne erha itan ya threaten ọmwa nẹ. Mẹ miẹn video ni nẹ, ọ gha sẹ, igia ya viọ, I gha do kpẹ ma, but ọmwa ni ma do ye police mu, ọ ma ya ye police mu egbe rre erha itan o. Ọ ma ye police mu. Ọ rẹn wo unu ọ yi, ọ rẹn wo te ọ guan pra pra cha cha, ashawo guan pra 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 pra, erriọ ọdayọn vbe guan pra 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 pra. Ọ ya build a page ọghẹ, but I do ghẹ wẹ, I build a page. Ẹghe sẹ je, ẹguọ. Wa o wa, ẹ page na khin na, e page mẹ na mwẹ, ọ ma sẹ 1 year o. E page na ma sẹ 1 year, ghẹ emwi ne iran gbẹnnẹ gu mwẹ nian, ghẹ emwi ne iran Facebook gbẹnnẹ gu mwẹ na khin na. Emwi ne Facebook gbẹnnẹ gu mwẹ na khin na, ugbẹn emwi ne iran gbẹnnẹ gu mwẹ tuẹn tuẹn tuẹn. E page mẹ na ghẹ unu ni mwẹ vbọ nian. Ghẹ ugbẹn unu ni mwẹ page na. Inu ẹkẹ, unu ẹkẹ ne ọ gba vbe 10,000 ne iran gualọ vbe ọnọna na. A do e page mwẹ mu na kie ọnọna. E page ọvbehe mẹ ya broadcast na nian, mẹ ya broadcast na nian, ne strike ya la page na kẹrẹda yi. Ọ sẹ 1,700 nẹ, ne ọ lele mẹ wa 1,700 gha deba na, de te strike ma la kẹrẹda yi. Unu ni khian, unu ẹkẹ vbe 8,000, 10,000. Na monetize mwẹ. A gha monetize mwẹ nian, ọmwa rhọkpa mwẹ pin code na, ọmwa rhọkpa mwẹ mail na, ne iran khian na i sẹtin miẹn mwẹ re. Vbene ọ kẹ ne ọ monetize na nian, e picture ya ne ọ gha rrọọ, ne I ya, e video na ne I ya ru e picture. E picture emwa ne ọ gha rrọọ, ya ghẹ delete ya kua. I na gie a mu a die ọnọna. I na gie video ne iran na gie a mu a die page na. Mẹ a khian ru video vbe ọna nian, mẹ mu picture ọmwa yọ, vbene mẹ vbe mu picture ọmwa yọ nana. Mẹ khian mu picture ọmwa yọ nọ na. A ma wa make na strike ẹre. Because wa gha gbe emwi yọ, I sẹtin gban pay yọ. Egbe ne ọ gu mẹ gban pay yọ, admin mwẹ rre owa. So for that simple reason, nana, emwi ne ọ ya gba vbe 10,000 mẹ, mẹ ghi mu picture ọmwa yọ. Ya gbe ni yọ, I do gbuẹ khuẹrhẹkhuẹrhẹ. But ọna, iran wa kun picture na, ọ gha vbe gba vbe, ọ na i si that kind 7,000 nẹ, I vbe gie a video ni ya fẹfẹfẹ, I vbe mu a rriọ vbe. I vbe gie a re, wẹ a sẹ uwẹ ọna na ko totọ ghẹ, wa bẹghe Eddie Murphy ne oghian ọba. Eddie Murphy nọ, obọ ne ọ gu ma sinmwi do, e ya edian ghi je, I gie a ya mu a die edian na. Ọnii ẹwaẹn ne I khian ya gbe uwa nian. Ọna mẹ wa mwẹ page ọvbehe nian, ya khian ru video nẹ, ya ru ọna, I ru ọna, I viọ picture uwa yọ nọ na. I ku picture uwa yọ, I ku yọ na vbene uwa ya ya mwẹ mwẹ. Dọna, e picture la, te u bẹghe nian, ọ winna nẹ nian. U bẹghe ọ winna nẹ nian. U bẹghe ọ winna nẹ. Because say una U bẹghe ọ winna nẹ. Ghe ni nọ hin, ghẹ. Ghẹ. Ẹ Osa wẹ sẹ, ghe emwi ne Facebook gbẹnnẹ rre vbe owiẹ na, ghẹ. U bẹghe, u bẹghe iran gbẹnnẹ rre, u bẹghe, ọ winna nẹ nian. Wẹ ye sẹtin build a page, wa, wa, wẹ build a page, iran ma ka miẹn wẹ page, Naija Watch ma miẹn wẹ page, u ma build ọvbehe. Vbe ọghe mwẹ na crime ye uyere ne uhunmwu dan, uyere ne oghian ọba. But we live video. So na rinmwian umẹwaẹn, ne umẹwaẹn miẹn ore ni ne ọ mu nẹ. Wa sẹtin a rinmwian vbe odọ, wa sẹtin a rinmwian. Mẹ wẹ emwi ne imẹ a ru nẹ, ọ ma sẹ vbe na wa zin egbe. And I ya ye vbe ye owa, I ya ye vbe ya ru emwi ye mwẹ page ni. Owa ni igho ni rere la, owa ni igho ni la ẹre, owa na na ye igho ni rhie la ẹre. E page ni na du, ne ọ mu ni, Ọghọ ne uwa ya rinmwian vbe odọ, mẹ de do rinmwian ye page ni. Ugbe page ni, ọ mu page ni, mẹ ladian dẹkpa wẹ do tie ba mwẹ page ni. Eso ta wẹ, I wẹ 3 days ọ mu page, ma wẹ 3 days. I wẹ emwi iran ru ne ya ye vbe sẹ ugbẹn ya wẹ ne ọ kẹre. Ya wẹ ne ọ kẹre nẹ, ẹghẹ gha sẹ. Ke owa ke owa ne a na ye igho ni ya rri evbare. Ke owa ke owa, ke owa ke owa ne a ye igho ni, ne ọ ladian page ni de emwi la. Ugbẹn vbene I tae na, ọlọghọmwa vba iran vbe owa ni. Ọmọ ghi rre owa ni o, okhuo ghi rre owa ni ne ọ ghi ye igho ni, igho ne ọ ladian page mẹ ne mẹ suffer yi. Ne ọ ghi ya rri evbare nẹ, I wẹ emwi ne iran ru yọ nẹ. I wẹ yọ nẹ, imẹ zin egbe ne result winna. Ya ye vbe sẹ uwa vbe ẹdẹ nẹ na, vbene I ye vbe tama ruẹ ni. Vbene I ka vbe ta vbe live video, ẹ te mẹ tama uwẹ, emwi hia ne imẹ ta vbe live video Iyore. Ẹ wẹ ya viọ ne uwẹ na kha mẹ gu uwẹ guan. Because last time I check, we are not, ma ma discuss gbe that 1 minute ma gha guan. Ma ma discuss gbe that 5 minutes ma wẹ gha guan. Last time I check. Ma ma guan gbe that 5 minutes ma wẹ gha guan Iyore. Oh, page mwẹ winna nẹ. Vbene ne ọ mu nẹ ne ọ la ghwoghwo. Hey. Ni gualọ ọmwa vbe nẹ ne ọ wẹ a control ẹre. Iyọ na tete la ye saga ni, ne ọ vbe a guan. Vbene mẹ wa vbe ya wọ ọghẹ, ne ọ vbe a wọ ọghẹ vberriọ. Ekesi a rre otọ ẹmwata. Vbene ọ nọ na rre na, u vbe ya invest. De ẹmwata ne imẹ ka ta. Ọdayọn wẹ wẹ ọta ẹmwata na, ọdayọn de kankan. Because wẹ gualọ wẹ a ye obọ si irẹn nian, ne ọ do gbinna nuẹn, ne ọ do gbinna nuẹn, ọniẹn nọ, ẹrẹ wan. Anywhere belle face, ọ ye. Anywhere belle face, ẹ ye hin. Ọvbokhan mwẹ nọ, a gualọ igho ne ọ ya rri evbare. Mẹ dede okhuẹn ne iran, wẹ ne iran wa mwẹ mwẹ gbele ikian vbe odọ. Ẹmwata ne ọ rrọọ khama ruẹ. Ojẹwe, ojẹwe, ọvbokhan ojẹwe wẹ khin, ọtẹn ojẹwe wẹ khin. Wa ho wa. Ojẹwe ne uwa ta vbe ẹdẹnẹrẹ na, I ma mu the person rre, ẹ ta fọjẹ yọ mwẹ uhunmwu. Awekia, awekia. Ọvbokhan iran ma mu ere ne imẹ ru ẹre, na ghẹ do, na ghẹ de kia winna. Na ghẹ de kia winna. Already mẹ decide nẹ wẹ, avbe akunakuna na, mẹ mwẹ emwi ne iran, iran ru. Avbe akunakuna na, mẹ decide mwẹ emwi ne iran ru. Ọkpa ne imẹ te vbe bẹghe vbe usun avbe ne imẹ te vbe bẹghe. Erha mwẹ wẹ okhuo ne ọ danmwẹ okhuo ni wa ẹvbo re, ne danmwẹ okpia ne ọ zẹ ọse, ọ wẹ okhuo ni okhuo agbọn. Emwi ya ẹre kha, emwi ya ta. Ẹmwata iran do tama uwẹ nian nian, ẹmwata iran tie uwẹ ba na wẹ, ẹwu ne u yọ ne unu ẹn ghi jọe. Emwa ya ne ọ ta ẹmwata, uwẹ filo ukpẹ gie iran vbe ẹdẹnẹrẹ na. Emwa ya ne ọ ta ẹmwata ma wẹ ne ukpọn ne unu ẹn ghi jọe. Ne ọ do advice wẹ, wẹ filo ukpẹ gie iran vbe ẹdẹnẹrẹ na. Inu ya investigate, u meke na miẹn igho ne, u meke na deke ginger nọ. Wa ga avbe single mother ne iran remote wẹ, iran na ghẹghẹ rere wẹ ma wo nọ. Wa zagha vbe agbọn, unu gift wẹ da, dẹ mu ne imẹ, vbene mẹ ru lele uwẹ sẹ, unu gift wẹ dẹ mu gie imẹ. Ne ọ vbe guan, ne ọ vbe ọmwa agbọn guan, ma wa ashawo ne uwẹ gi nọ. Ne ọ miẹn wa wa guan na, ẹwe dan na, oghian ọba na, oghian ẹvbo na. Ọ wẹ wa guan. Ne wa wa ashawo vbe danmwehọ ẹre, ne wa ashawo ne ọ condemn nẹ, ọ vbe danmwehọ na na. Avbe ashawo nene direction. Avbe ashawo ne mwẹ, iran mwẹ eke ne iran mu rhunmwuda. Ashawo ne ọ vbe biẹ ọmọ nẹ, ovbi ẹre vbe wan nẹ, ovbi ẹre sẹ, ovbi uwẹ ma sẹ ne ọ advice uwẹ, a ma wẹ igbiagia na khian da advice uwẹ. Igbiagia na khian da lele unu uwẹ ne esagiẹn ginmwi ruẹ ẹre na. Igbiagia na wẹ khian da danmwehọ ẹre, wẹ igbiagia na vbe guan. Oghian ọba, oghian ẹvbo na. Iran ma ya rhie imoto kpa nẹ rre ẹvbo. Iran hẹ ẹghẹ rre wẹ ma wẹ iran hẹ. Eghere jeke na, wẹ ọ i jeke. Ọ wa ta wẹ, Atiti, Ijere do marry Atiti. Mẹ a marry, Atiti a ti marry mẹ. Mẹ a wa. Sorry. Sorry. Iyore ne ọ vbe ọmọ zẹ, da Atiti a sẹtin marry uwẹ. Ọmwa agbọn wẹ vbe ghi na vbe marry. Ọmwa agbọn wẹ a ghe gbe uwẹ khọ na. Wẹ a ghe gbe uwẹ khọ na, ọmwa agbọn wẹ vbe ghi na marry. Wa mwẹ na. Wẹ a mwẹ na. Wẹ a ke gbe uwẹ yi na. Da Atiti a sẹtin marry uwẹ. The last time I check, ẹrhu ọbọ rhuọ wẹ u ye tuẹn vbe otọ. E live video ne uwẹ na wa wọn nu, bla, bla, bla. De ne ovbi Igbo ne uwẹ gha mu khian ya ma sẹ mẹ. De ovbi Igbo ne uwẹ gha mu khian wẹ ya ma sẹ mẹ. Wa ru wa vbene u ru wa na wa sun wu. Ashawo, ashawo gha fu ọma sẹ obọ wẹ emwi iran te ya ru. Ashawo gha fu ọma sẹ obọ wẹ emwi iran te ya ru. Wa o wa. Wẹ ma gu ẹre unu tie Atiti. U ma rẹn ọmwa tie Atiti, wa rẹn ọmwa tie Atiti. Ẹmwẹ ne uwẹ ta na, wa gu ẹre ta. Mẹ ma rre owẹ, I do khe bọe bọe, wẹ ma rẹn ugha. Ya zọlọ phiyọ wa o, I ka na ta wẹ ne I fi werriẹ giẹgiẹ. Ya ne ekhuo ne friend mwẹ, ekhuo ne imẹ friend. Uwẹ ma vba ẹrọ. U ma gbe owẹ ye ulẹ, u ma wan tie Atiti. I vba rẹn ruẹ, I rẹn ruẹ, I suẹn friend wẹ, ne u do a misbehave owa mwẹ. Mẹ gha rẹrẹ uwẹ, Iyore do ma rẹn mwẹ, I rẹrẹ ruẹ. I do rhie owẹ tota ye owa nẹ, rhie owẹ tota ye owa nẹ. Wẹ a rre owa mẹ, mẹ na ma rre owẹ, mẹ la ko ne u ya le evbare, ya ne ekhuo ne friend mwẹ. Ẹmwẹ ne iran mu sẹ, ẹmwẹ ne iran mwẹ igho sẹ, mẹ la ko ne u ya le evbare. Vbe okhuo ni na gu mwẹ rre owa, ya ne ekhuo ne friend mwẹ. Wẹ sẹtin wa rre vbe oka ọnii o. U wa rre 3 months, I wa wẹ lele uwẹ, I wẹ lele uwẹ, ne u miẹn na love. Wẹ gha rẹn orhiọn okia na nẹ, orhiọn okia mwẹ na, ọ na rẹn orhiọn ne ọ rrọọ nẹ. I ye love da wẹ yi nẹ. Ne u do khama ẹre ne iran rhie uko ne iran kpekpa kun. I ma ye ubi sọlọ wẹ ọ. Ikhuo ya na friend mwẹ ya ni, u na miẹn ne ọ bian, iran khama wẹ ẹmwata Atiti wa ta na, erriọ je. Ikhuo ya ne imẹ friend, iran khama wẹ. Ọ wẹ ẹmwata Atiti wa tama wẹ na, ẹmwẹ ne uwa mose sẹ. Ne iran da vbe rẹn wẹ ni, wẹ na wa da suẹn a rre ni, I ya wa wẹ ya nuẹn o, pẹpẹ, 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 I wa gu wẹ wẹ. Wẹ na rẹn orhiorhi okia na nẹ, ekia ne ọ gua na, wẹ na rẹn orhiorhi ọnrẹn nẹ. U na ye obọ push, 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 ọ na suẹn avẹn, ọ na suẹn la ye uwẹ nẹ. I rhie mwẹ yọ wẹ ọ nẹ. I rhie unu ye vbe wẹn ni, ekia gha ru, I rhie unu ye vbe wẹn. Ekia ru uwu o, I mu unu ye vbe wẹn ya get wẹ, wẹ na rẹn orhiorhi ne ọ rrọọ nẹ. Ne u do khama ẹre ne I ya sa amẹ guẹ uko ni, ne u ya kha, u do tama mwẹ. A gha toast okhuo, a miẹn emwi ọkpa na ru ne okhuo, ne okhuo mẹ ke na kue. Vbene uwẹ wa ghẹ ni wẹ Atiti mu egbe nọ te vbe ya wẹ, ibọ ibọ vbene uwẹ ta ni. A da suẹn. Oda wa ya ghe, Delta Atiti a ye wẹ ibọ ibọ, wa ni ikhuo wa mwẹ wan. Ọ wa ne ọ bu ya dirty vbe ẹdẹ nẹ na. Ẹ wa ne ọ bu ya dirty. Wa gha do okhuo okpia, okpia na ye obọ ni, obọ pẹpẹpẹpẹ mu uwa. Wa do take advantage. Wa take advantage, ẹghẹ okpia ni ya kha wẹ irẹn ru, wa da suẹn kha okpia ni ọmwa dan, wẹ talọ do la wa gbe vbe owa. Ya ne ikhuo ne friend mwẹ, enọ bu talọ la ya gbe vbe owa. Ẹ vbe emwi ni ya mẹ ka vba wẹ o, ma da vba rẹn egbe wa wẹ. I ma da vba rẹn egbe because owa mwẹ nọ na, wẹ ma gu owa, wẹ ma gu obọ owa, do, avọdi wẹ do. Wẹ ma gu obọ owa imẹ nian, wẹ da suẹn la owa imẹ nian. Wẹ wa tota, wa ga ya sa mẹ guẹ o, uwọn. Ọ gha gbegbe like 3 months nẹ, vbe owa imẹ, I ya sa mẹ guẹ. Lazy man mẹ ghi khin vbe owa ni, ne a ko ere lazy man mẹ ghi khin, ta ghi gi mẹ, vbene a mu ọmọmọ ne ọ rre owa, erriọ a ghi mu imẹ do ma rẹn, ikhuo ne ọ friend mwẹ ya nẹ iran. But uwa mwẹ gbe iran o. Uwa mwẹ gbe iran, iran gha respect egbe iran, wa vbe rhie respect ne iran, respect wa vbe a rhie ne iran, ma wa vbe a ku love ni, erriọ life vbe ye. But ọghe ne imẹ da rhie kpa, ukpu na mẹ na ya wan mẹ kẹkan, emwa a si a yi. Ukpu na mẹ na ya wan mẹ kẹkan, emwa a si a yi. Ọghe mẹ ye ukpu na wan mẹ rhie a rrie uko ni vbe okhuo na gu mẹ rre owa. For past 3 months ni, uwẹ wa ta ni, a wa wẹ gbọe gbọe ni. Ne u ya rẹn orhiọn okia la nẹ. Ne I ya fi wẹ rere werriẹ nọ, do ma rẹn nuẹn. Ukpu na mẹ na ya wan mẹ yo rre. I rhie ukonu, I si a ye emwa, imẹ rhie ukonu, I kpa si a ye emwa, imẹ ye rhie ukonu vbe ẹre na, I kpa si ukpu na ye emwa. Vbe ọ rhie kpa mwa rre. Do ma rẹn ne emwa ne ọ rẹn mwẹ. Ikhuo ne ọ friend mẹ ne iran. Titi vbe mu egbe ne ọ vbe a vbe bọ ibọ, I bẹghe o. Ẹ i gbe vberriọ, I lu ọdafẹn mwẹ, I ya owa mwẹ ya khin bọ ibọ. Okpia ni, okpia ni a ma rre okpia ne ọ wo vbe rere. Okpia ni. Wa ru wa, wẹ wo vbe rere. Erha gha to ghe nodẹ, Untouchable ọkpa ne ọ mu video ọghe imẹ nian. Uwẹ Untouchable ghi gi mẹ uhunmwu. Vbọ sunu Untouchable? I bẹghe wa wẹ egui, okhuo ni ka vbe, ọ ka vbe, ẹghẹ ne iran na si wẹ khian wo oghian ọba khian, ọ ka vbe a guan yọ, ẹ i na tie la uwu ye. Wẹ wẹ ọghe ọmọ okhuo na khin, la uwu si a wẹ, ọ na vbe tie wẹ wẹ, I khama okhuo na nẹ o, ẹ ghi gu wẹ guan. Wẹ na gha de vbe nodẹ, wẹ yore, wẹ do vẹ ẹbọ nian. Wẹ do vẹ ẹbọ de ne imẹ ya tama uwẹ vbene wẹ do ya ta ẹmwẹ Untouchable ni nodẹ, wẹ do vẹ ẹbọ. U ye obọ si ne ọ do gbinna nuẹn, ye obọ si ne ikpia ne ọ rrọọ ne iran do gbinna nuẹn. Ne ima wẹ gba vbe ku ne ọ rrọọ, u nu si ẹzọ ne ima. U sẹtin si ẹzọ ne ima vbe ye join nian. Emwa ne ọ bu ka try nẹ, ọ ma gba ne iran. Untouchable wa khian vbe gberra ghe ne u da wa bẹghe ọ blog video mwẹ. Ọ wẹ irẹn sẹtin marry Atiti. Iyore, no be say na go come. Vbene imẹ, I na toast wẹ baba na, zẹ vbe okhuo ne u khin. I can do anything for you o. U na wẹ ne I ya kpe toilet, ya kpe. Ne imẹ wa suẹn ru eni nẹ. Wẹ do gu mẹ gbe 3 months vbe owa imẹ nẹ, or 2 weeks. Mẹ na ye ukpu na wan mẹ. Emwa hia si a yi, walahi. Mẹ ghi rhie otọ vbe owa ni, mẹ ghi vbe wa bed vbe owa ni, wẹ na gu mẹ gbe 3 months nẹ, ne emwa ne ọ rẹn mwẹ yo rre. Wọn a to sẹ okhuo, emwi ọkpa na ru ne okhuo a mu okhuo pẹpẹpẹpẹpẹpẹ. Imẹ i gha mu wẹ na. Rhie uma ẹn nuẹn, imẹ i gha mu wẹ. Ikhudu a sẹtin get ikhuo ne imẹ friend, iran khama wẹ na titi ta na, erriọ ye. Okhuo, ọ do rre do tuọ mwẹ from Paris. Ọ rre do tuọ mwẹ. Ẹdẹgbe na kpa rrie iwinna, ovbi mẹ na kpa rrie school. Ma ghi dee around 4, mẹ ghi dee, ovbi mẹ zobọ 3, ọ ke zobọ 4. Mẹ kpa vbe 2 o'clock, mẹ ke zobọ 4, ma ghi dee, kpa bu na rrie evba, deba kpa, emwi ya na rrie evba, ya na rrie palọ. Ne odọ rre emwi iran na, ne odọ rre o. Ma ya vba ọse mwẹ ya na, ma ya wan ayọn ne ẹdẹgbe, ẹdẹ ghi gbe. Mẹ na wẹ mẹ rrie iwinna. I dee kpa bu ne ma rrie evba ya ko ni ghi kpe mẹ, ovbi mẹ na kpe kpa ma kpo, mẹ na wẹ ovbi mẹ kpe kpa ma kpo. I na wẹ aunty, ọ wẹ dey for house, I na wa sian. Ẹ na i sẹ eva, ọ guan vbe phone. Ẹ na nọ avbe kpa ma kpo, ne ọ rre palọ deba ne ọ rre owa, wẹ ma kpẹ fun. U ma kpẹ ẹsin. Ọ na ghe mwẹ vbavbavba. Ẹ na wẹ ne ọ mwẹ rhie obọ ye, wẹ na go and watch it. Ọ ye receive phone. Eke ghi ke phone ọ receive ni ke luggage ọghẹ. Erriọ a sua ya fua wa mwẹ. Avbe ọse nọ, ige, ọ mwẹ igho, ọ ma mwẹ igho, na, igho ọ gbele uwa. Ugbẹn ne imẹ wa bẹghe na, ne ọ do ru ima aro na, igie wa do ru ima aro. Erriọ a khuẹ fua. Uwẹ Atiti ready na ya wẹ bọe bọe lele irẹn, u ma yan Atiti, u gha Atiti, u gbe owẹ ye ulẹ. Wẹ ma vbe ikpia, iran wẹ anything ne iran ya bẹghe ure ni, iran ya suẹn ru ure ni. E character vbe wa tama wẹ na. Mẹ do rhie uwẹ ye owa, wẹ da gie mẹ supermarket, iran de mwẹ rre supermarket. Oh, u ma rẹn vbe ọ si ẹre, wa gie mwẹ ojore. Vbene I guan na ya, esuẹn vbe ikhuo ni ka friend. Ma bẹghe vbene uwẹ gha guan ni, de iran na ghe uwẹ, iran wu ma rẹn ọmwa na tie Atiti. He will do anything to win your heart. Ọ wẹ emwi ya possible ne ọ ya win heart wẹ. Mẹ na, vbene imẹ ye ukpu na wan mẹ na, I na ya wan mẹ yo rre. Imẹ rhie uko nu, but mẹ rhie ẹse a evba. Ọ na rre kpamakun, mẹ na ya rhie evbare. Vbe okhuo na gu mẹ aro, mẹ viọ ye uwẹ table rre, iran viọ ẹre. Ovbi Ẹdo sese ese khin. Esagiẹn mwẹ ma miss. Maybe one day wa u come across okhuo ne imẹ friend, u do cross a come then. Iran do khama wẹ awẹ okpia ni khin. Iran khama wẹ ne ẹgbẹe ne uwa na rẹn wẹ Atiti na rẹn na ye obọ kpa rua. I ke ko ere ikhuo do abọhọ yọ, ọ ma rre okpia ne ọ ma wo. I like her as a friend, as a son. Atiti is my son. A wa bẹ ye ua. A wa bẹ ye ua yore. Wa sun wu. Atiti is your son. Owa. Sẹkpana ọ wan nẹ ye ọhun. Erha imẹ vbe sẹ na. Mẹ ọ titi gbe vbe gbe otọ na vbe gbe agia na. Erha mwẹ gele khama wa cha wẹ ma bọ ma wẹ. Iye mwẹ o, babala gu vbe emwi ne u ye. Erha mwẹ na tie gu vbe emwi ne u ye, u tama mwẹ wẹ igbe agia ma bọ ma wẹ. I wẹ te igbe agia miẹn ọmwa fo, baba. Mẹ ọmwa tete igbe ye egbe mwẹ khian, itakhuẹn ne igbe agia ghi, yore wa sun wu. Erha mwẹ tama mwẹ ma rrie. Ọ wẹ ne iran ye egbe ne fufu gbe mwẹ ne igbe agia. Gbegbe ya gia mwẹ respect, iran gua guan. Wa o, wa yore ovbi ọmọ zẹ, emiẹtẹn mwẹ ọ rhuan wẹ. Vbene emiẹtẹn mwẹ rhuan wẹ khian na. Wa biza vbe agbọn. Ghẹ wa ghe ovbi ashawo ne tuẹn. Wa ghe ovbi ashawo ne tuẹn. Yes, it's my son. Ọ dẹ egbe vbe ta. Yoro dẹ egbe vbe ta wa biza. Ẹ ti o, ẹ nian. I gha ru wẹ, I na gbe kia ye uwẹ vbe ba nian, I sẹtin a sọn wẹ. Because okhuo ọ biẹ okpia. Ne okhuo na biẹ okpia ni, u na rhie obọ ye owa nẹ, okhuo ni ọ ghi yuẹ. U na gha fian ẹdẹ nẹ, okhuo ni ọ ghi yuẹ, wa wẹ ọ gba ziro. Ọ vbe rhie ude ọ ghi ye ọmọ, ọ vbe rhie nuẹn. Ẹre ọ vbe rhie ọnii nian, vbe a ya sọn wẹ. Wa ru avbe agbọn, uwẹ ne ọ gin, uwẹ ne iwewe. Wẹ ne okpia ya gbe bọ mu fua, ẹdagbọn wẹ ya fẹfẹfẹ nian, ẹ te ikpia ya wẹ gbe bọ mu fua. Ovbi Ẹdo mu igho ye ovbi Ẹdo wu, ọ mu wẹ fua. U mu igho ye ovbi Ghana wu, ọ mu wẹ fua. Ovbi Igbo vbe 14 years, ovbi Igbo mu wẹ fua. Uwẹ ma okhuo, okpia na ji wẹ obọ ya. Uwẹ ma, a ma miẹn ne uwẹ biẹ na vbe ya. Do uwẹ ma, ma uwẹ osusu khin, uhunmwu ne ọ wia khun. Ne ọ vbe rhie ọmọ nuẹn nian, ne ọ vbe rhie ọmọ nuẹn. Okpeda, ẹ i khian rhie nuẹn, okpeda, ẹ na ya zẹ igho ye vbe hospital. Ẹ na ya zẹ igho ye vbe hospital. Wẹ a mu egbe ba ne wẹ wa khian ru. Wan ghẹ, I rhie ye ẹko. Wa ru avbe agbọn, emwi wa khin wa wẹ wa khin na, gbe ya ghi ruọ. Izẹdi Maria Atiti, wẹ gha gba 52 years rẹ ba wẹ a gualọ Atiti. Wẹ ma rre nẹ kẹrẹda ni, wẹ ma rre nian, wẹ ma wẹ mu si. Ne uwẹ ya kpa odẹ ovbi Igbo, wẹ mu ovbi Ẹdo mu ke egbe vbe owa. U mu ne uwa wẹ okpia ne uwẹ a sẹtin ma rre ni, wẹ mu ke egbe vbe owa ne u mu ladian wẹ okpia ne iran ma rre na. Okhuo bọbọ wẹ ọ khin. Ne uwẹ ya kpa odẹ ovbi Igbo kẹrẹda dee, do wẹ uhunmwu dan, wẹ mu okpia kpa. Ivbi members wẹ ni, wẹ mu ọkpa wẹ ne u do mu ye owa. Ne u do mu ladian wẹ okpia ne u khian rọnmwẹ na khin. Atiti is your son. Ohan vbe mu okhuo na. Ohan vbe muẹn. Mẹ wẹ a da disgrace vbe ba ẹre, uwẹ ne irẹn ghi gu ẹre guan. Agbera, don't be stupid. E phone number uwẹ ya fẹfẹfẹ, mẹ block ya yi mẹ phone rre nẹ. Emwi ne ọ kan wẹ vbe arria nẹ dẹgbe kan mwẹ, uwẹ rere irẹn ma wo. Ẹ rere wẹ guan mwẹ. Uwẹ vbe imẹ ye uwẹ ne ọ khuọnmwi ima lad. Ne ọ mwẹ ẹbọ mwẹ mwẹ, ẹbọ mwẹ mwẹ wẹ mwẹ. Ẹbọ mwẹ mwẹ wẹ mwẹ. Ediọnmwa ke do ye bẹ support, a ke do rhie ebe ne uwẹ. Ediọnmwa ye bẹ support ẹbọ mwẹ mwẹ ne uwẹ mwẹ. Vbe ọ da gu mẹ guan yore. Wa o wa. Ọ te gbe vbe ta wẹ you are my son. I friend wẹ nẹ, ya friend wẹ ban ẹhẹn, I'm your son, ya friend wẹ. I na gbe kia ye uwẹ ru ni, I'm your son. But ma uwẹ mwẹ ne ima gba ye na nian, wẹ ya son wẹ. Ẹ tu kia gba, ẹ tu mwẹ obọ ọkpa ne u rhie mẹ. Uwẹ ọkpa ne u ru mẹ, wẹ ya son wẹ ne u ho owa vbe agbọn. Wẹ sẹtin a rinmwian o, wẹ sẹtin a rinmwian. Ẹ tọ mu page ne ọ ya rhie evbare, wẹ ne ọ ya rhie evbare. Wẹ miẹn ne I ya mu page na mẹ rinmwian. Iyore, wẹ miẹn ne I ya mu page na, wẹ a tama ẹre na wẹ ghẹghẹ ra sẹ ọ mu page mwẹ mẹ. I na wẹ ne uwa calculate igho. 2 years ọ ye ne page ne I ya guẹ na. I ma fi igho nọkhua ne ọ kpọlọ gbe yọ. 1,300, 1,300 into 2 years, ọ i nọ na, ne ọ ya rhie evbare. Ẹghẹ gha sẹ. A ma wẹ ne ọvbokhan wa kọn gan yan. Ma bẹ bad person wa tie mwẹ ni. Ọmwa dan ne uwa ya tie mwẹ ni. Ẹghẹ ne uwa na gele wẹ ọmwa dan, good morning. Ẹghẹ ne uwa na gele wẹ ọmwa dan ne ọ sẹ ọmwa dan mẹ hin. Ẹghẹ ne uwa na wẹ ọmwa dan, wẹ miẹn mẹ tuorriọ wẹ ne ọ mu page mwẹ gu mwẹ. E page mwẹ ne ọ gha mwẹ strike, iran vbe mu ẹn gu mwẹ nẹ ban nian. Ghẹ, iran wẹ nẹ na sọn wẹ na, ọ wẹ a sọn yẹn khian wẹ na sọn. Ghẹ. Ghẹ, e don do the page. E don dey work. The page don dey work. E don do am last night. Ghẹ. Ọ wẹ nẹ, ọ winna nẹ nian. Slow and steady win the race. Ọna na nian, unu ọrriọ emwa, 6,800. Ne imẹ ya suẹn lọ na na, 1,700 na mu ẹba nọ na nian, date strike ma la ọ. Date strike ma la ọ. Unu ni khian ọ ma gba vbe 10,000 nẹ, ọ ye gba. Rhunmwuda picture emwa ni gha, picture emwa ni gha ya blog, picture. Ẹyẹn na mu strike yọ, mwẹ picture nọ khin. Ukpe wẹn, ukpe wẹn na show, ukpe wẹn. E picture ni Precious Meg na naked ni, ne ọ na rre beach ni, ukpe wẹn na show. Iran na mu copyright yọ ni. Ọ gha vbe style dọkpa yi ni, iran na viọ ikebe ladian. Ẹvbo Destiny Gbagba, iran viọ ikebe ladian. Rhunmwuda picture eva ni iran na mu strike yọ mwẹ page. Facebook, iran ma gualọ egbe ọnii vbe Ẹdo, Facebook. Iran na rhie 29 days mẹ. Iran na rhie 29 days mẹ. 29 days vbe egbe, iran na rhie 42 days ọvbehe mẹ. 42 days ni, ne iran ma ghi a bẹghe page mwẹ. Ọ na do gban page iran, iran na wẹ ne I do mu ugba ọmwẹ rre. Ugba ọmwẹ na. Iran na do gele mu ugba ọmwẹ na, na mu picture, iran na do send, iran na do send ẹre gi iran. Iran na wẹ na wait for 24 hours of the day. 24 hours ghi gba, iran na mu page mwẹ gu mwẹ ghẹ, ghẹ, the page. Ghẹ, ubẹghe, a ghẹ o. Ubẹghe winna nẹ nian. Ubẹghe winna nẹ nian. Ubẹghe winna nẹ nian. Ubẹghe winna nẹ nian. Ee, Osa wẹ ẹse, I vbe second page nẹ nian. Osa wẹ ẹse. Wa ru wa vbe agbọn, wa ru wa ashawo kọbọkọbọ. Eni wa ta wẹ ọmwa tie mwẹ yọ, nọkpa gha ladian vbe odọ wẹ na person dey call am, nọkpa gha ladian vbe odọ person dey call am. Obọ ghi du uwa, eve wa viẹ ni de emwa na agbọn ma rẹn. So emwa hia ne ọ te tie mẹ nian, mẹ khama iran ne iran ghi tie mẹ nẹ for now. Ne uwa ghẹ ẹre, wa ghi vbe call, apart from neutral person khian call ye live video mwẹ, ne ima suẹn ọnrẹn. Ne ima suẹn ọnrẹn. Na bẹghe emwi ne I ye rre ukpọn gue. Because iran gualọ eke ne iran na fi ukpẹ gu, iran fi ukpẹ gu mwẹ, iran vbe mu the video gu mwẹ. But iran wẹ I ghe kpesẹ ne ọ yẹn gbo. I follow iran, I lele iran, ta send the video gi mẹ. Vbene mẹ ghi mwẹ fans vbe the whole world. A send gi mẹ vbe Morocco, a send gi mẹ vbe South Africa, a send gi mẹ vbe India. In fact, you never know wetin dey happen, person dey talk to you. Egbe sẹ mẹ gha mu video gi mẹ so, I gha, iran send video so, gu send ẹre gi admin mwẹ. Ọ wẹ ivbi a na vbe miẹn ọna. I send ẹre gi ọmwa ne ọ control Facebook, wẹ ghe video ọkpa ne ọ wa rhọkpa, ọ gu mwẹ ghẹ ghe, de ni do reply ọmwẹmwẹ na. Ọ vbe khama wẹ zẹ yọ ẹre, iran wa ta wẹ mẹ zẹ yọ ẹre fo, I wa san ladian. Iran ẹghẹ ne iran ya ti mẹ, I te khama wẹ zẹ yọ ẹre ban. Ẹ te di gu mwẹ guan vberriọ ni zẹ obọ. Erriọ I ghi khama ẹn, ọ wẹ na wa o. Ẹ te di gu mwẹ guan vberriọ ni zẹ obọ. Since wẹ video ya rrie evbare. Iran wa gualọ eke ne uwa na wa fi ukpẹ gie Atiti, iran wa fian, iran wa sẹ ẹdẹ gie Atiti. Egbe kini wẹ vbe a do, wẹ wẹ ne wẹ delete ẹkua, wẹ wẹ ne wẹ delete ẹkua. Vbene uwẹ wẹ ne irẹn wa stand by ye evba. Irẹn wa stand by ye evba. Vbe ọmwa vbene ima na yi? I sẹtin vbene I rhovbiẹ ọna, vbene I rhovbiẹ ọna, Iyore vbe call wẹ baba na. Ọnii ya rẹn wẹ ima sọ, ima ya sọ uwa. Vbene imẹ rhovbiẹ uwẹ na, I vbe call wẹ baba na. Ọnii ya rẹn ọmwa ne ọ sọ ọmwa, ọnii ya rẹn wẹ I sẹ uwa gbe. I'm too big more than you people. Ọnii na rẹn wẹ te imẹ dọlọ uwa yi. U ma wẹ I kpe voice record guẹ. The voice record ni kpe guẹ. I ma wẹ a gbọ ọmwa vbọ, gbọ ọmwa vbọ. Do kpẹ ma agbọn, u ma wa kpẹ ma agbọn, do kpẹ ma agbọn, ne agbọn do ghe emwi ne I tama wẹ. Ima dọlọ ọmọ yi, ọmọ ma dọlọ egbe yi ne ima zẹ obọ vbe ẹkun. Ima fi emọ werriẹ. E voice record ni mẹ kpe gu wẹ do kpẹ ne agbọn do ghẹ, de te I ye ro ni dọlọ wẹ yi, vbene I ye dọlọ wẹ yi khian na. Emwa eso ne ọ wọn kankan vbe live video na, asọkpa iran te stop kankan ẹnrẹn. Iran ma ye sẹtin stop nian. Iran vbe dẹgbe bu iran rre, wa miẹn, wa gi iran mu ukpu ye unu vbe live video. I boil rice for there o. Ya wa ga titi wa rhulẹ aro toti flower. Especially ọtiọye wa khu ẹvbo wa. Be how many years? Wa o wa. Ọtẹn mwẹ khu mwẹ owa, ma ma sẹ single mother khu mwẹ owa. Ọtẹn mwẹ khu mwẹ owa, ma ma sẹ single mother khu mwẹ owa. Wa o wa vbe agbọn. A building man na, 11 stories, you know. 11 stories. Egbọda CV, ọ vuọn building na. Owiẹ ne iran ya rrie iwinna nian. Afọn four ban nian. I sẹtin gha, because ọmọ ne ọ mwẹ high voice, I sẹtin gha guan. Ya rrie odaro owa mwa ghe kini yo, ne gie ma vbọ. U bẹghe toti flower, u bẹghe step ni. U bẹghe evba ni na ya wẹ, u bẹghe ẹre. Ghẹ step ni, ototi flower. Odaro owa mwẹ nọ. Ne I gie street ma wẹ. U bẹghe vbene ọkhọ ne uwa fan nọ vbe street na nian, ọmwa rhọkpa i ghi dee. U bẹghe kene na ya ru video evba ni, u bẹghe ẹre. Ototi step kene a na gbe ball rre evba. Wa o, a wẹ ọtẹn mwẹ a khuọnmwi owa. Wẹ te uwa guan, iran gie ya ma uwa, ne I do disgrace uwa, ne I do ye ekhue mu uwa. Wẹ ma bẹghe odaro uwu imẹ nọ mwa. Ọ rhie ototi flower. Ne ọ vbe ọta ẹban nian, ọ wẹ ọtẹn mwẹ gele khuọnmwi owa. Ẹ nene owa mẹ ye na, mẹ na ru video na. Emwa ya rrie iwinna owiẹ na nian. Iran rre ne eban, de net na rrọọ mwẹ phone. Cause ukia da end, ukia da gba vbe iran na, e net da slow e phone mwẹ. Ya, ọfọmọdi te iran vbe rhie igho nẹ, ọ vbe dẹgbe vbe, e gigabyte ọ ghe dẹgbe vbe gba. Ne net na rrọọ mwẹ phone kẹrẹda dee. Ọnii ọ si mẹ na ghi vbe ru phone vbe street kẹrẹda dee. Since 3 days, 4 days now. E net ne ọ rrọọ ma ghi wegbe sẹ na ru video vbe street. Ọnii ọ si mẹ ghi vbe ru video vbe street, Iyore, u zua vbe agbọn. Uwa vbene uwa ni. Atiti ma sẹ ne ọ mu uwu obọ, wẹ mu owa ni mẹ. De emwi ne ọ gele sọnnọ uwẹ, de ọ ma gbọn wẹ gele te emwi ne u ta na. Wẹ na bẹghe wẹ, wẹ mẹ van nọ kẹrẹda dee wẹ, Atiti ma sẹ ne ọ mu uwu obọ ẹre. Wẹ mu owa ni mẹ. Wa owa ne ọ vbe miẹn ọnii, ashawo ne ọ vbe miẹn ọnii, ọ wẹ te ọ vbe guan ne uwa vbe agbọn. Wẹ mu owa, wẹ rhie igho rre ne imẹ ya mu owa kẹrẹda dee. Du wẹ, wẹ rhie igho gi mẹ wẹ, wẹ rhie igho gi mẹ, mẹ na ma mu owa kẹrẹda dee, wẹ na da ta Atiti ma sẹ ne ọ mu uwu obọ ẹre ya. Ọ wa problem. Ẹ i ghe problem na ya mu owa. A ghi miẹn owa ghi mu vbe Spain. A ghi miẹn owa ghi mu, na ghi khiẹn, na ghi dẹ, iran ghi khiẹn ne emwa. Wẹ ke miẹn owa vbe ẹghẹ na, connection ghi nọ. Ati, ne ọ wa miẹn Atiti ma sẹ ne ọ mu uwu obọ, ya wa ọmwa agbọn vbe agbọn, ọ ma tu owa. ya miẹn owa ẹre. Vbe umẹwaẹn ya miẹn owa ẹre. Igho ne imẹ pay vbe igho owa vbe imẹ ya la ẹvbo ebo, umẹwaẹn ma pay half of it. For 16 years, 17 years, country flat nẹ, 670 euro, ẹ pay, I do pay igho rhukpa. Umẹwaẹn ma mu owa, umẹwaẹn ma mu owa. Wa ye obọ si ẹre ne ọ da gbinna nuẹn, ọnii ro wẹ te tu tian yẹn, ọ ma tu kpe yeye wọwọ. Wa ye obọ si ẹre ne ọ da gbinna nuẹn, umẹwaẹn, wa ye obọ si ẹre. Akpa obobo nọ, ẹmwẹ wan ma wẹ. Rẹn ne ọ wọn okhuo owa nian ne ọ ya gba ọghọ khan ẹn, ọ gha da gbinna ne okhuo ne ọ la iyeke yọ ne ọ ma rẹn ne egbe. Mẹ a mwẹ okhuo owa, okhuo ọkpa da suẹn ne imẹ, I do zẹ yọ ẹre, okhuo ne ọ wa egbe a gia. Because u mwẹ wan, you are lack of sense nian. Uwẹ te ọ tian wẹ. Oghian ọba vbe tian wẹ. Oghian ẹvbo ra. Yo, ta vbe gbe arua, arua ọgba khian. Spanish, bẹlẹ vbe ẹvbo ni. Igho vbo? I vbe zẹ ẹvbo na, ikpẹ ne ẹvbo na vbe zọ rriọ, vbene a rriọ. I gha miẹn daki pretend wẹ I gua zẹ, but ya sẹ office, office ni rre zẹ. I gua agbọn o, I gua agbọn, I to ghe, I gua agbọn ye otọ, Spanish na I gua agbọn, but I zọ vbene a zọ. Ọ wẹ igho vbo, de igho nọ khin. Okay, igho rrọọ, wẹ rhie igho gie mẹ ra? Dẹdẹ ne I miẹn ebe mwa, I miẹn ebe na ya suẹn iwinna. Ẹhozo ne imẹ ka ru, 3 days, 4 days, 5 days, igho ya ni koko na zọ ya ru ebe. Wẹ vbe rẹn emwi ne ọ sunu along the line, I na degbe gualọ contract ọvbehe, wẹ vbe rẹn. I vbe ta vbe live video wẹ wa ghe emwi ne ọ sunu. Okpia ru iyobọ mwẹ, okhuo ru iyobọ mwẹ, ne I ya organize egbe mwẹ. Imẹ ye organize egbe mẹ dee. I sẹtin ya mu owa, ya mu owa baba na, I do rhie ọmwa yọ. Vbene imẹ na rẹn vbene live video ne imẹ ghi ru na, eghian kpọ vbe re ya. I do mu owa, okhuo erriọ nian rhie yọ na, I ma rhie okhuo next year, mẹ khian rhie okhuo dia rhie okhuo nian. Next year khian mu igho ye okhuo uhunmwu. A ma ru ma, mẹ ọkpa khian sẹtin da rre owa nian na pay 800, three bedroom. Okhuo a vbe arrọọ nian, hẹn, wa wẹ koko vbe arrọọ. Do na miẹn 1400, na pay 800. U pay igho rhukpa de 50 rọ ikẹ obọ uwa, wa fẹko manage ẹre, okhuo ni te vbe miẹn iwinna. De mẹ do rhie ọmwa ye owa, mẹ kpa owa rre ne ọ do video ru gha mwẹ. Ọ do mu gu uwa vbe social media. Ẹ wa gualọ ne udu uwa gbele uwa. Vbene uwa ọtẹn mẹ ye na nian, ọmwa rhọkpa i sẹtin lahọ. Ma i sẹtin invite ọmwa vbọ. Ma ne ọ wa rre owa na kpa rre owa na. De mẹ do ya mu owa ban na, 800. Rẹn gha pay every month, mẹ ọkpa i sẹtin pay ẹre. Vbe a miẹn salary mwẹ nẹ. Ya miẹn salary, miẹn 1300, 1400. I pay 800, igho wa rre inu ẹre kẹ, I de fuel ye imoto, I rri evbare, igho rhọkpa i gue mwẹ. Mẹ ọkpa da pay yọ khian, oguọ ọgbuẹ Iyore wa sunu wu, wa ru uwa vbe agbọn, ude wẹ uwẹ vbe bọ evbare na. Ẹ wa ru uwa ne ọ do ghe ma vbe WhatsApp na, wa ma rhie igho nene ọ mu uwa. Ya titi nọ vbe ba. Emwa ne ọ to ghe mẹ ma vbe WhatsApp. Mẹ ma nọ wẹ vbe a pay tax, ẹ te wẹ gha gbe mẹ rre, gbe mẹ rre. Vbene mẹ bali ghe tax ni sẹ, ne igho wẹ rhie ghi mẹ 400 euro rhie gu mẹ, 400 euro. E members wẹ ọ vbe rhie gu mẹ, members wẹ. But emwa ne ọ ya ọghẹ kẹghẹ ne I ya dee, ne imẹ ke lele uwẹ khian, iran wẹ te uwẹ bali igho ne imẹ. I ma miẹn wẹ re, I ma vbe ta ẹre dẹ, I ma vbe nọ wẹ igho dẹ, cause irẹn wo oghian ọba, I ma nọ. I khian suẹn wẹ ebe, vbe ebe mwẹ, vbe avbe uhunmwu dan na, iran ho ne iran gbe ye mwẹ obọ. Ọ zẹ na vbe nọ wẹ. All those years, mẹ khian do, mẹ ke do wẹ ebe, mẹ nọ wẹ igho one day a. Mẹ nọ wẹ ghe ọmwa dia, do khama agbọn, do vẹ ẹbọ, do ye uhunmwu ẹvẹn ẹbọ yọ. Apart from ebe mẹ na nọ wẹ ghe. Ma wẹ a na guan wẹ u gie umẹ wẹn. U gie. Mẹ nọ wẹ, mẹ khama wẹ ne uwẹ rhie igho gie mẹ wan dia. Mẹ khama uwẹ, orhuẹ gbuẹ, wa ru uwa vbe agbọn. Nọ nẹ Mama Sweet wẹ, Iyore ya mu owa wa support mwẹ, I ma support ẹre. Nọ nẹ Mama Sweet, ha Mama Sweet, ifete nọ gha yu ẹre danmwẹ. I ni igho rhie mẹ ne ọ na ya na mwẹ vbe Facebook yi. I ni igho rhie mẹ ne ọ na na mwẹ Facebook. Ọ na ya kha wẹ igho ne irẹn zẹ mẹ is more than 27,000. Is more than 10,000. Ẹdẹ ni do disgrace ẹvbo. Vbe do disgrace ẹvbo, ghi ni igho ne u rhie mẹ vbo. Ọ ma ghi lẹla wa. Ọ te egbe vbe rre sẹ, ogun ọgbe uwa vbe feti de, ogun uwa so wu. Avbe ashawo ne ọ na mwa. Avbe ashawo ne ọ na mwa. Uwa ru uwa vbe agbọn, a ru uwẹn susu. Erha mwẹ khama wa ashawo ma. Wa ne ọ rre live video na, wa ne ọ rre live video na, wa ma mwẹ iyobọ ọkpa ne uwa rhie mẹ. Emwa ne ọ rre owa ne imẹ ma rẹn dẹ, ọ gha rhie iyobọ ne imẹ. Wa na wa ashawo ne ọ rre live video ne ọ gha lele imẹ khian na, uwa ya ro owa. Eso vbọ, vbene uwẹ ye na, Iyore ọmọ zẹ wa ro owa, vbene Faith de irẹn ye, ogun khian gbuẹ. Avbe emwa ni egbe ma rran na ne ọ khuọnmwi na. Ghe iran eva na, the same problem, ẹ i Faith de irẹn. Vbe Iyore mwẹ, ẹ Faith de irẹn ne ọ rrọọ, afian ẹmwẹ ọkpa fua. Iyore ne ọ rrọọ, esagiẹn gi vbe egbe ẹre. Gbe mental problem ne ọ gu iran nọ, si ẹmwẹ mwẹ ye iran gba egbe. Italọ la iran gbe ne iran talọ lele ẹkhokho khian. Iran zẹ talọ, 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 avbe omoja na. Ọnii ne ọvbokhan erha mu ẹbọ gbe vbe ọ zẹ to ghi vbe Ẹdo. Vbe ọ zẹ to ghi vbe egbe ọvbokhan. Ọvbokhan erha na mu ẹbọ gbe, ẹbọ ni ye kpokpo vbene a guan na nian. Ọ ye to ghi khian. Oghe gbe vbe agbọn, ọ sunu wu. I ma support ya mu nene owa. I mẹ support. U support inu te to ghi, u support inu e to ghi, Iyore e to ghi. Wẹ to ghi, Iyore, ma like egbe na na e to ghi. U support. U rhie support. U rhie ẹdẹ, ẹ wẹ ya rhie 400 oghi mẹ, mẹ pay tax mẹ. I gha kọli kọli la ọghogho, iran miẹn vbe ebe na, iran miẹn vbe ebe na. Ọ gha, uwa ọmọ ne ọ support vbene mẹ nọ wẹ ọkpa ni. Wẹ give me story. Okhuo ne ọ rhie iyobọ mẹ vbe Italy, ọ kọli iye Joy. Ọ i kọli iye Joy, ọ wẹ iran gua Atiti guan, rẹn mwẹ nọmba Atiti. Ẹ iye Joy na rhie nọmba nẹ. Ọ na kọli mwẹ, ọ wẹ, "What is your problem?" I na wẹ, "See, this is my problem." Ọ wẹ, "What is your problem?" I na wẹ, "This is my problem." I ma gbinna nẹdẹ, I ma sinmwi oseghe ne okhuo ni dẹ, e live video mwa na bẹghe mwẹ. A ma wẹ uwẹ ne imẹ ye ukpisẹn gbalaka, ya rinmwian okpia, rinmwian okhuo, vbe ẹkhokho vbe ya na tie ẹbọ nuẹn wẹ, a i gua guan lọghe uba. A i gua guan lọghe uba, wa ye owa. Urhiẹdẹ mẹ ya kọlọ uwẹ, ọna mẹ ma kọlọ ẹre. Ọ gualọ nọmba mwẹ. What is your problem, Prophet Atiti? I will see my problem. Ọ wẹ, "Give me your name. Let everything correct." I na wẹ, "Yes." I na mu picture, I na send ẹre gie gbalaza. Ọ na send message vbe WhatsApp, I ghi ghẹ ẹre. Ọ wa, I don't want you to come on Facebook again to come and ask for anything about this document now with just mommy. Eni mẹ, ọnii gha wẹ ne imẹ do wẹ bọe bọe lele irẹn, ọnii okhuo ne ọ rẹn egbe ne imẹ a sẹtin wẹ bọe bọe lele, ẹ wẹ ne oghian ọba, wẹ ne ọ sunu uwu. Oh, it's not up to 20 minutes, ma wẹ ya guan. Ne ọ ya gba vbe 30 minutes na miẹn alert vbe phone mwẹ. I ma gbinna nẹ o, I ma rẹn ẹdẹ o, a ma wẹ 5 years gbalaka. Uwẹ gha rhie ẹdẹ gualọ ne ọ rhie igho gie mẹ, uwẹ gha gualọ ne ọ rhie igho gie mẹ, u tie obọ na, u tie obọ na, u tie obọ na, u tie obọ na. Vbe ọ wu wẹ mẹ a do nẹ iyobọ ne ọ rhie mẹ, wa rua, ẹ gbo rhuọ, ashawo wẹ rhuọ ma na. Ashawo ne ọ ma gba wẹ wẹ rhuọ ma. Avbe ashawo ne ọ ma gba wẹ wẹ rhuọ ma na ne uwa ru uwa vbe agbọn, wa wẹ wua. Avbe Ijore, yo ni tie wa mu wa ghe, igho ni ya kha, igho eku, igho vbe ma gba. Ti support 500, no 300 or 400, wẹ te ti miẹn. Ọ vbe te Mama Soji, Mama Soji vbe support. I ma te ke ya se, ya se normal wẹ, as our son, ovbi. Wa ru uwa vbe agbọn, as una son, wa do wẹ kia. Uwa take me as una son, sweetie ne ọ rre day ticket, ọ day ticket ne ọ do ya wẹ kia na wẹ ne ẹ rre. Ọ day ticket wẹ ọ do wẹ kia na wẹ ne ẹ rre, ọ take wa, wa take wa ya san. Ma bẹghe vbene ọ ladian unu uwẹ nian, uwẹ guan bribri, uwẹ guan zuọ zuọ zuọ. Gbe ọ te do wẹ kia na wẹ ne ẹ rre, wa na take me as son. Avbe ashawo ghi defend egbe iran. Avbe ashawo, iran gualọ kodẹ kodẹ ne iran ya defend egbe iran, na do kha wẹ erha iran ye. Wa wu iran, wa wu iran, avbe akunakuna. Avbe igbiagia ne yẹyẹ. A wẹ te imẹ ma ghi rhie okhuo vbe ẹvbo ebo. Emwi iran ya wa, a wa miẹn. Ya rhie owẹ, ya rhie ovbi ọkhan kherhe. I mu igho yọ uhunmwu, I rhie a die ẹvbo ebo. Vbene iran ya wa miẹn, wa ni igbiagia na ne ọ wa na. Ovbi ima nọ, ovbi ima ma dia titi. Atiti ka nọ igho bọ mẹ, ne ọ na diọn, ọ si. Baba ovbi uwa, ẹ wa tie Atiti, Atiti cannot born you. Erha uwẹ sẹtin vbe biẹ mẹ. Wẹ filo ye emọ ya, wẹ filo ye toilet ne ọ kpẹre. Erha uwẹ sẹtin vbe biẹ mẹ. Wẹ sẹtin vbe biẹ mẹ. Wa ho wa vbe agbọn. Atiti is na son, your son. Untouchable ma rhie igho gu mwẹ. Untouchable rhie igho ne ọ rhie gu mwẹ, mẹ wẹ ebe mẹ ni do tama wẹ, ne ọ ke mu video mwẹ, ma rhie igho mẹ, ne ọ ke mu video mwẹ. Wẹ rẹn sẹ ne okhuo ni ru ne imẹ. Wẹ ne ọ ma miẹn obọ ya gbe ẹbo mẹ vbe ebe. U na tie obọ na, tie obọ na, tie obọ na, tie obọ na. Ne iran gha gualọ uwẹ, ọ da gu mẹ guan wẹ de ya nọ wẹ igho vbe a mu owa, u support. Wẹ ne ọ ma rẹn wẹ wẹ 419, wẹ wa dan. Iran wa ghe unu guan live video iran gbọn, iran wa believe, iran ma wẹ uhunmwu esusu khin Iyore, uhunmwu esusu. E page mwẹ ma nẹ, iran wẹ page mwẹ nẹ. Wa vbe na ku wa tie ne ovbi ẹre ya saga, ne ọ ya saga. Ọmwa rhọkpa i tie vbene imẹ do saga. Emwa na ya fẹfẹfẹ ne imẹ saga na, iran, e price iran dọ ẹre nẹ, iran ru mwẹ mwẹ. Vbene uwẹ vbe do ru imẹ mwẹ, ẹmwẹ na ma kan wẹ, agbọn vbe emwi bẹghe ọ ma kan wẹ. Uwẹ te u gua guan. U gua guan, ọ ya de ye ẹti ne a ye vbe ẹdẹnẹrẹ na, ne ọ ma ye kpa vbe egbe ẹre. U gua guan. Ẹwẹ ọkpa okhuo ne ọ rre Edo cyberspace na, ne ekhue na mu wẹ, oghian ọba oghian ẹvbo na. A wẹ iguẹsẹ ne ọ ye uwu mu ẹdin, ọ wẹ fa la egbe. Ma bẹghe vbene fa ya la wẹ egbe since 5 years ya dee na nian. Iran wẹ ọvbokhan ne ọ ma sẹ ne ọ sukpọ wẹwẹ, ọ na sukpọ wẹwẹ, emianmwẹ udu ọgbẹ. Vbene uwẹ ye na nian, emwa ma rẹn te uwẹ mwẹ mwẹ. Emwa ma rẹn te uwẹ, I khama emwa nian wẹ uwẹ mwẹ mwẹ, iran wo ghe nọ. When you begin to continue a strange way, a ka bọ asunu nẹ, emwa gha rinmwian mwẹ ni bu wẹ rre, mẹ ghi dee, I ghi la evba. Na do gbalọ wẹ ye chain na mu wẹ a rrie owa na ya sinmwi wẹ, na do ye chain gbalọ wẹ. Emwa ma rẹn wẹ, we are going to that length na, na ya ye chain gbalọ wẹ. Na ya mu wẹ gbigbi wẹ na sẹ ne ẹbọ ne ọ kpokpo ẹ. Da na ye miẹn emwa ne ọ ye sẹ ne ẹbọ ni o. Eddie Murphy, oghian ọba nọ ni, emwi ke na miẹn igho kherhe kherhe a ro bu wẹ. De ọmwa vbe ọ ye ukpọn ne uwẹ jọ na, uwẹ do, Eddie Murphy, emwi ne ọ wọ ọmwa ni re. Eddie Murphy, ọmwa ne ọ sẹ ne ọ ma gu wẹ guan. Emwi ne uwẹ ta ladian vbe unu, na si uwẹ ladian, Eddie Murphy si uwẹ a rrie, na na do ye uwẹ khian oghian ọba, ọ ma sẹ vbe ukpọn ne uwẹ jọ na, wẹ wẹ Eddie Murphy, wẹ wẹ ọ si wẹ nọ. Ne u na rhie igho kherhe kherhe gie, a siẹ ne a ma ho ne gu wẹ guan, Eddie Murphy, wẹ zie egbe ẹdẹ ne ọ do khama wẹ, ẹwu yọ vbe ẹdẹ, wẹ ma wẹ oghian ọba wẹ khin. Ọ rẹ ghe oghian ọba yẹn vbe khian, senior colleague uwa. Your senior colleague uwa. Uwa ya ru uwa, avbe oghian ọba wa sun wu. U da gu emwa ne ọ important sẹ wẹ, wẹ society, u da gu iran guan ne iran dẹghe live video. Gbẹsẹ ne ọ gu Untouchable ma ma guan. De ẹki erha vbe iyuẹ ma koko wẹ vbe owa, erha vbe iyuẹ koko wẹ, iran ma koko wẹ, u do ye 10 years u ya die ẹvbo ebo yore, u do suẹn gbigbi ya gia. Wẹ sẹ ne ọ gu Untouchable ma ma guan vbene uwẹ ya gu ẹre guan vbe nodẹ. Wẹ sẹ ne ọ gu ẹre guan vberriọ. Cause wẹ do gbegbe ya gia nẹ nian, u mwẹ respect ne anybody. U guan yangan yangan, u guan verbally, erha mwẹ wa cha wẹ mwẹ respect. Iyore ne ovbi ọmọ zẹ, wa ru uwa vbe agbọn, wa sun wu, na danmwẹ ẹwe na. A ya khin ughe ẹvbo, ọ gha immediately gha ku ẹtọ mwa ne uwa i guọnọ rhulẹ fo, especially mẹ ne ọ wa rrọọ. Ọ ka mwẹ emwi ne uwẹ ka ru ne imẹ yo rria, vbene uwẹ vbe ta na na wẹ, ọ mwẹ emwi ne u ka ru mẹ. Wẹ ka ru ne imẹ do tae. For 5 years, I ya lele uwẹ khian. Emwa vbene imẹ, iye ya ru beggar, imẹ ya lele uwẹ khian, ikpa vbe uwẹ fi ya ru beggar. U ma sẹtin rhie iyobọ mẹ, a ma vbe imẹ ghi winna nẹ, wẹ a na sẹtin rhie iyobọ ne imẹ. De ọmwa agbọn wẹ gha khian, emwi ne ya ru beggar ni na kpa owa ya ru beggar ni, wẹ khama mẹ yo. De emwi wẹ gele ta na, especially wẹ ne ọ rrọọ, wẹ khama wẹ Atiti Eyo, Salt and Water Ministry people, emwa gha rhie 600 igho every month. Wa ru uwa efian egbe gbuẹ, wa sun uwu iyore ne ovbi ọmọ zẹ. A wẹ ne ọ gba ma suọ ọmwa ye. Mẹ wẹ a da gu, wẹ a da underrate the public. Ẹrere uwẹ ne ọ ma wo ni, ẹrere wẹ ni khian disgrace wẹ, ẹrere wẹ ni khian deal with wẹ social media na. Ẹrere uwẹ ne ọ ma wo ni. Ne ọ miẹn wẹ guan nian, ẹghẹ mẹ ne ya ru beggar mẹ ke do miẹn bi, bọzẹ wẹ, especially wẹ ne ọ wa rrọọ, wẹ mwẹ emwi ọkpa ne uwẹ ru ne imẹ, apart from 400 euro. Ne uwẹ wa rhie gu mwẹ, ẹ da to ghe wẹ erriọ nọkpa wẹ rre vbe Eko, erriọ nọkpa wẹ rre, emwa ni nọ wẹ rre, ne wẹ ne iran ladian, ne iran do sa ẹvbo unu. Ne I rhie ne imẹ ladian, ne I ya kọfan. Ne iran ya viọ ebe, ne iran ya ru igho gu mwẹ, aro ne wa eva kankan ru igho gu mwẹ. Aro eva, it was 400. A rhie Western Union, wẹ ne ọ wu ẹvbo igho gu mwẹ ni, Semi Festy Atiti. Wa sẹ wa gha khian Semi Festy Atiti. Ne iran saka ebe rre nuẹn ne u mu ẹre ye ẹro. Eni ne ọ rre ebe ni, Femi, ẹ i te nọ, but iran na fi ẹre werriẹ, iran na rhie ẹse evba. Semi Festy Atiti. Wẹ ne ọ wu ẹvbo igho gu mwẹ ni, do print ebe ni ladian na gba Iyore. Na make na stupidness Iyore, wa ya send ẹre ladian. Vbe uwa ya ghẹ kẹghẹ ne iran dee na, ni na gu ẹre wa, wa otọ wa balọ igho mu mẹ. Ọ ma balọ igho mu mẹ, I ma vbe miẹn igho because irẹn wo oghian ọba nọ. Ke na do miẹn igho, iran khama iran, khama members ọghe iran. Ọ na gele khama members ọghe iran na wu igho gun, ọkpa na wu gun mwẹ Eko, Eko, America, ọkpa na wu gun mwẹ vbe London. De emwa vbe rrọọ, imẹ i khama uwẹ na, sẹ emwi first Atiti, wa sẹ evba, ọ ma sẹ 3 years nian. They can print it, my name out, ebe ne u ya wu igho ne iran te print it out, u rhie gu mwẹ, u do mu ẹre ya ẹho, na unu emwa ne ọ wu igho gu mwẹ. Wẹ ne ọ ma sẹtin rhie iyobọ ne imẹ vbe emwi lọghọ, wẹ ọ do rhie iyobọ mẹ vbe emwi zẹ ye nẹ. Wa ru wa. Wa ghọghọ yọ Atiti saga mwẹ. Atiti ne imẹ tuan, Atiti mẹ te wẹ wa rre vbe court na. Mẹ mẹ je kere iran na. Vbe unu ukpọn, imẹ ukpọn vbe na mwẹ. U fian yan gbe, wẹ ye na fian yan gbe. Ni ibiẹka ni, ẹ wẹ rẹrẹ, ẹ vbene ima na ghi ye. I te vbe Atiti a vba rre mọti na, I vba mu arrieke na na de emwi. Yo rẹ ghi to ghe. Egbe ashawo, egbe ashawo to ghe egbe. Ashawo, iran to ghe egbe, i to ghe. Wa gha to ghe vbe iran na, iran ladian da khuẹnniẹn wẹ. Ogho to egbe yore. Exactly for more than 3 years. I na wa Atiti a rre mu a khian. Nọ, dọ vbe fi ni vbe dẹrẹ ukpe France nẹ, ne ọ miẹn viọ ọkpa. Wa ya khian ovbi egbe uwa, avbe ọ rhie aro. Wa bẹghe ọmwa lele ukpa khian, wa rhie ẹre ye odẹ ukpa rẹ. Wa vbe tọn ẹn. Wẹ khuẹ mu uwa, vbene ọ rre erhunmwu ni piẹnpiẹnpiẹn rre, erhunmwu rre evba, ebẹd ne iran rẹn 55 euro, efọmu ne ọ expire rẹn 30 years ago. Ekhue mu uwẹ ne ọ guan na yore. Ekhue mu uwẹ vbene imẹ rre erhunmwu ne piẹnpiẹnpiẹn ni. Ebẹd ne ọ expire nẹ for 35 years ago. E spring na khian 55 euro. Ekhue mu uwẹ, wẹ ta ladian unu, uwẹ na ma change for 5 years mẹ ke lele uwẹ khian. Ekhue mu uwẹ yore ne a ho wa vbe agbọn. Tua ho wa. Efian yan gbe gbuẹ vbe agbọn. Wa sun wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Mẹ, emwi khian do, e video wẹ ya, emwi khian do analyze ẹre na. Kevbe ne a to ghe ne I da khama agbọn. Efọmu wẹ ne uwẹ mu ladian vbe ẹdẹrẹ ne Monica ya gie uwẹ, ne emwa ya gie uwẹ vbe social media. Ẹ wẹ na vbe kha vbe efọmu vbe 50, efọmu 55, nene emwi 50, ne ima vbe ya ta ẹwe dan na. Wa ho wa. Efọmu ne iran wọ miẹn vbe ota wọ wa ghẹ. Wa ma sẹ ne ọ furnish wọ wa nene. Wẹ a khama emwa vbe di iran ma sẹ ne ọ furnish wọ wa ne mẹ. Wẹ unu uwa wẹ furniture ne mẹ. Emwa ne imẹ rẹn na, wẹ kha na wẹ mẹ rẹn iran, wẹ mẹ ka rẹn khẹ iran. Wẹ mẹ ka rẹn khẹ iran yore, de unu wẹ furniture. Ne ọ miẹn vbe ugbo rhuọ na wẹ te uwẹ guan, ọ ma tu ua, ọ ma fian yan gbe oye. Ọ ma tu fian yan gbe. Eke gas ne ọ mu ladian vbe dọkpa, I wẹ gha mu nẹ. Emwi, I na dia jẹ na wẹ te 200 ne I rhie gie. Wẹ. De gas ne u mu ladian nọ khin? Ẹnẹnẹ gas mẹ gie ma wẹ nodẹ. E gas fa ma mwẹ, owa na ọkpa rre obọ na, ọkpa rre obọ na. Ne ọ rre obọ na nọ rrọọ. Ọ ya tẹn mi la tẹn mi ya gie ma wa vbe nodẹ, wa ya ghe video ni ru nodẹ, gie ma wa. Ẹsẹdẹdẹ ne a vbe le evbare, te vbe gie ma wa, mẹ ma mu egbe ne a le evbare, ẹsẹdẹ a gie ma wa nia. Mẹ i gie ma wa ya nodẹ na, egbe ma i wọ wa wẹ te Iyore to ghe. Egbe ma i wọ wa. Wẹ tete mẹ 200 na ya te gas. Ẹ mu gas na ladian, ne u ra mu fo. U rhuọ gbe, u to ghe egbe Iyore, u to ghe egbe. Wẹ ne ọ ma sẹtin rhie igho gie mẹ, mẹ vbe bi mẹ. Ọ khian do rhie igho gie mẹ, ne I ya mu gas fua. Wa o wa. Ne ọ miẹn vbe ọ vba lele khian kẹrẹdẹdẹ, wẹ te a te igho na titi wa, ọ wa ba igho mu na titi, ọ ma rhie igho mẹ o, I ma rhie oghian ọba nọ. De vbe ebe mwẹ. I vbe ghẹ wẹ ọ tama rẹn wẹ members ọghe iran, nẹ members ọghe iran na wẹ, ima wẹ wa guẹ na wẹ, emwi ne ọ sunu da mwẹ vbe tax mwẹ, ọ wẹ iran ba tie member ọghe iran ye. Mẹ ghi rẹn wẹ iran tie member ọghe iran. Ọ wẹ ne I rhie ni rre, ne I rhie na vbe members irẹn, ẹ na wẹ okay, ẹ na rhie ni nẹ o. De tie wa khama irẹn tobọ irẹn wẹ rre. Ọ wẹ irẹn tobọ irẹn ru igho gie mẹ. Okay, now, Iyore, ọmọ zẹ wu wẹ tobọ wẹ ru igho gie mẹ. Wa fian emwa gie, wa fian emwa gie, Iyore. Eni mwẹ, Sẹmi Festy Atiti. Ya rrie Western Union, wẹ do ya rhie ebe ne uwẹ, wẹ ya ru igho gie mẹ, ya rhie ladian. De wẹ, eni wẹ ne ọ rre ebe uwẹ, wẹ rhie ẹre na ghẹ do correspond with eni wẹ ya wẹ do wẹ ru igho gie mẹ. Wa gbe o, wa sun wu, wa wa vbene u wa na wia. A ghi lu ene na, wa bẹghe ẹre, ọ sọsọ ọkpa wa bẹghe vbe egbe ẹre, ọ wa bẹghe vbe enu wa mu gie. Ọ ya ma ma ẹmwẹ do saga mwẹ, Atiti ladian ne u ya saga mwẹ. Wọ, de ladian ne u de nu ita ne u mẹ ka ita, ya ladian ne u gbe ya saga. Ma uwẹ nọ Atiti. Jesu wu lele odẹ ukpa ghe odẹ ebe. Wẹ lele odẹ ukpa. Avbe ashawo na vbe ya te vbe church, iran ma wan o. Orhiọn ma wan vbene iran ya te vbe church. Wẹ ne ọ gẹ ẹbọ, ẹbọ wẹ ga. Idan ne Esigie ma ye church ẹdẹ ọkpa. De church ne ọ yo, do tama ima. Ọ ma tie ẹbọ ne ivbi Ẹdo ẹdẹ ọkpa. Ọ ma tie ẹbọ ne okpia ọkpa, ọmọ ne ọ rẹn wẹ ọ ke ovbi Ẹdo rre ne Idan ne Esigie, ọ ma tie ẹbọ ne ovbi Ẹdo, ne ọ ghi ovbi Ẹdo nẹ. Ọ ye uwu egbe ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ, but uwẹ tie ẹbọ ne ivbi Ẹdo. Uwẹ fi obọ ye uwe, uwẹ ne ọ gin, ne isagiẹn, isagiẹn na gin ni. Uwẹ fi obọ ye uwe ya tie ẹbọ ne ivbi Ẹdo. Ẹbọ wẹ ga. Da wo, urhukpa ne uwẹ ye na. Urhukpa ne ọ su ebiebi ne uwẹ do, urhukpa ne uwẹ ga na wa ru, wa sun wu. Rhunmwuda ọ sẹtin deceive avbe ashawo ne uwa wa gba ashawo vbe Santa Rose. U sẹtin deceive ashawo ne uwa gba wẹ atan atan, atan atan, atan atan, atan atan. Wa ru uwa vbe agbọn. Do si mwẹ nian. Wa ru uwa, de iyobọ ne ọ ru nuẹn. De iyobọ ne ọ ru nuẹn. Iyobọ ne a na na mwa. De iyobọ ne mama Susan ru nuẹn. Wa wẹ ma esu dia na sun wu. Wa ru uwa vbe agbọn, avbe ashawo dan. Ashawo ne uwẹ gin deba ashawo na fi ẹwaẹn fua. Ọsẹ Osanobua wẹ ku uwa ma wan. Ma bẹ wa eva nian, birds of the same feather, ashawo ne uwẹ gin, ne esagiẹn ka vbe gbe, deba ashawo na fi ẹwaẹn fua. Ma bẹ agbọn uwa nian, wẹ te uwa eva ru uwa. De evba ne iran fian nuẹn? Wẹ ma khian oghian biẹ uwa. Wẹ ma khian oghian ẹn. Wẹ ma tie ẹbọ na biẹ uwa. Ne ọ wẹ ye gua, wẹ ma rhovbiẹ biẹ uwa, wẹ dighe ọmwẹmwẹ ne ọ mwẹ, wẹ ma rhovbiẹ biẹ uwa, wẹ ma khian oghian biẹ uwa. A ghi ru wẹ re. What is okay? What is okay? Wẹ ki gbe, vbe oghian ọba wẹ khin, uwẹ hoho a. Uwẹ hoho a, ẹ ki gbe uwẹ. Ashawo ne uwẹ gin. Ashawo ne ọ fi ẹwaẹn ọkpa fua deba ashawo ne uwẹ gin. Ọ vbe da gu mẹ guan in public. Amẹ u mwẹ ọgbo ẹ, wa wan amẹ u miẹn ovbe. Wa miẹn awan amẹ Iyore, u miẹn ovbe ne amẹ gbo ẹ. Wa hoho a, ẹwia ne ọ ma ẹse na ru nẹ. Yes, eni ru nẹ Paris, ẹse eni ru nẹ Paris. Agbọn vbe emwi bẹghe ẹse ne imẹ ru ne uwẹ. Agbọn vbe bẹ, ọ ma vbe ẹse ne uwẹ ru ne imẹ. Okpia ghi tie ẹbọ mẹ, okhuo ghi tie ẹbọ mẹ vbe ẹse ne imẹ ru ne uwẹ. Wa na ru uwa vbe agbọn. Wa sun uwẹ nene ẹvbo rre owa, my people.